Wangi mubagambire ngu ogu n'omwaka gwangye. Mbwenu bateeze tibirakwate bibabeiha abanyitima n'ebindi nk'ebyo. Mwebare, mwebare, mwebare. Mwebare, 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 mwebare. Kare mutere engaro za Mukama. Ahabw'okwetenga obushwere kiro ti n'omwaka gwangye N'omwaka gwawe tiwakatimba n'okajwara Noraguza ogu n'omwaka gwawe Visa nogitunga na passport nogitunga Nonda oruzaaro okwata aha ndoragure Oti omu iziina rya Yesu ogu omwaka ninzaarwa Ogu omwaka, ogu omwaka. Wangi, nimwenda kuba gye? Tweshongore. Oti ninza kuba gye. Mwebare, mwebare, mwebare. Mugyende mube gye mwena. Omu izina rya Yesu. Ah, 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 ah. Oti ninza kuba gye buzima. Ah, niwe noza kuba gye buzima. Ah, ogu mwaka n'okuba gye buzima. Tumwongyere engaro. Hallelujah. Reka twakire oba ka ari omushomesa. I want to believe that I he don't know was. whether he was a teacher. I like the way he aligns his words. Konka Geoffrey nikunda oku Bingana is with arikubiika us. ebigambo A bye. hand clap for him. Geoffrey Bingana ari hamwe naitwe ezamaani ahabwe. Haya. Okay. Banywani bangye abari hanu ninkunda ngu mbaramutsyeho Mukama asiimwe bantu mwe. Tinkwenda ngu mbasiibyeho ka mbakiire barungi mwebare kumpurikiriza. Eizooba eri ryaba rirungi egi nsi yatengyeta nindeeba ekintu kyataba. Abantu ba kera kare bakwata emyanya etaijura bashutame gye babukaare. Enshonga ka ngibagambire twija kusiima Ruhanga ahabwa Timothy Kabarebe. N'omuheereza wa Ruhanga, Ruhanga akamutoorana ngu aze omu ntaama aheereze. 26 Okwakane 2006 nibwo Yesu yaamutoorana. Evangelisiti Kabarebe nawe bambi akaikiriza Ruhanga yamukoresa eby'okutangaaza. Mbwenu hati eri izooba twija kusiima Ruhanga ahabw'ebi amukoreise. Owakora eki we n'oha? Kandi nyakusinga Ruhanga waitu murungi buzima yakihikiiriza. Owakora eki we n'oha? Kandi nyakusinga N'oha? Ruhanga waitu murungi buzima yakihikiiriza. Ah, ah, ah. Yeah. Ah, ah, ah. Omushaija wa Ruhanga Timothy Kabarebe, omushaija abuuriire engiri. Omushaija abuuriire engiri, abantu baingi baajunwa kandi bayehongyera Mukama. Ashabiire abantu baakira, emizimu yaatuntumuka n'endwara nyingi zaakira. Manya yaatandika ati kushaba, Sitaane neekoma ebyayo, oreeba neetuntumuka. Eby'okutangaaza bikozirwe, reero empumi zaareeba n'abarema ebikone babinaga. Ekindi nitusiima Mukama orinzire Timothy Kabarebe, akarinda n'obuheereza bwe. Kandi Akabwongyera amaani Nibukyeyongyera Haza nibugyenda omu maisho Evangelisiti Kabareebe Ruhanga amukoreise ebikuru Ebintu by'okutangaaza Ebingi nibireebwa butunu Ruhanga amurinzire gye Yamuha amagara marungi Izooba reeba niryo eri Twija kusiima Ruhanga Timoteewo ku yaajunirwe Ruhanga yamugarura busya Yamuhindura ekikwato kye Yamushukaho amajuta gye N'okunyirira anyiriire Omushaija ari simaati Amurinzire omu rugyendo Orw'obuheereza murekye tusiime Ruhanga Amwine ebintu nyamwingi Ruhanga yamusinguza Timothy Evangelisiti Yebare kuheereza Mukama Omu mazima n'obwesigwa Ruhanga akwongyere amajuta Kanshabe mwena abari aha Ku oraabe waija kusiima Tumukwatse tumusiime Tumuterere n'omu ngaro Akaruru! Ha! Ah! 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 Yeah! Ah! Ah! Aha! Evangelisiti Timothy Kabarebe Yebare kwisa Ruhanga ekitiinisa Okuhurira engiri abantu bajuma n'abandi bagaruka busya Emitima mingi ebirire ehuteire ogishembire Evangelisiti Kabarebe okoreire Ruhanga nawe ariyo nakora ebyawe Noruga omu idaara nooza omurindi nooza omurindi Entaama za Mukama ezi yakukwasize ozirinzire gye Mwebare mwebare Hallelujah! Hallelujah! Kegwe, kagwake, Let izina it lya rain or Mukama shine. lisiimwe. May the name of our Lord be glorified. Izina lya Mukama lisiimwe. Let the name of the Lord be honored. Hallelujah. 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 Nangwa kambuuze bubuuza. Let me just ask you. Those online, you pardon me. Abo abari aha mikutu Konka nimukunsasira. ninyikiriza ngu itwe abari aha. But I believe that for us who are here, Ebyabire nibiturabanisamu. things that troubled us, N'obu babire bakutumireho omufumu. even whenever they could send you to the witch Ekikuru doctor, ku yabire bakugambiire eshaha 9. as long as you could tell you at 3, Enjura ku yabire egwa oku otamugambira oti enjura ka yawe. whether it rains, you could not say it has rained. Nitwenda kusingura sitaani erikwenda ninga etari We kugireeta. must overcome the devil whether it wants or not. At least eri izooba neekuteerera omu kubaho kwa That Ruhanga. today it will rain upon you in the glory of God. Kandi erikugwa. And as it is raining, At least nitwikiriza ngu neegwa n'omugisha gwa Mukama yeah, we n'ekitiinisa believe kya it is Ruhanga. raining with the blessing of God. Hallelujah. Hallelujah. Mukama waitu asiimwe. Praise our Lord. Mukama waitu asiimwe. Praise our Lord. Ninza kushaba selector. I will request the DJ. Yanabaasa kunteerako eshongoro k'ediini omu background. If you can pray for me a Christian song in the background. Tubanze tutebeekaneho kakye. So that we can sit a bit. Ahabw'okuba tinkabasharira keeki ngu bagibareetere omu njura barungimu. Because I cannot cut the cake for the servant to serve you in the rain. So bakutuheereza ka background music. So let them pray for us the music. Konka byona birikubaho. But as all those things are happening, Twijuse Ruhanga. let us remind God Nitukusiima ahabwa eby'okutangaza bikorirwa. that we thank you for the miracles that are done in this Nitukusiima place. ahabwa abarema abatambuliire. abatambuliire omu For mwanya the ogu. lame who have walked in this place. Nitukusiima ahabw'obunabbi obuhairwe omu For mwanya the ogu. prophecies made in this place. Nitukusiima ahabw'ababaire bari engumba We abatungire thank enda you for ahabw'amajuta the agu wahaire barren that evangelist. have conceived under the time of evangelism. Emyaka 20 In 20 years, oikirize you accepted kandi wamukozesa. and you have used him. Nitwikiriza We believe ngu n'emyaka erikweyongyerayo kutandika that n'eri izooba even years that move on from today, nooza kumukozesa ayi Mukama. you will use him, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Servant of God, you are not here. Omushaija wa Ruhanga waaba otari aha. Kwonka na nimbuuza abantu aba abaremirwe obwa warden church warden, But I was abaremirwe asking people who obukyebezi, failed ninga the church abayeshongwire warden kumara or weeks ushers ibiri nari ishatu. or singing in 3 or 4 weeks. Barikwihwamu obuntu bukye bwabangambireho. Just coming out of those ministries for Ku orabe small, small waikirize things. Ruhanga okahingura omu biro. If you accepted God Okarenza okwezi, and you okakora bypassed ameezi, days, months, okakora omwaka, year, ekahika 10, 10, ekaba 20. 20 years, You deserve to be celebrated this day. Buzima oshemerere kujaguzibwa. Hallelujah. N'okwijukwa. Hallelujah. Do we believe that he should be celebrated? Bantu mwe twikirize ngu evangelist tushemerere kumujaguza. He is very obedient Buzima akikiriza no ayorobi to the voice of God. akorobera iraka rya Mukama. Hallelujah. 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 Can I have people who registered the testimonies? Mbase kwakira abantu abahandikisa obujurizi. At least we can listen to the testimonies as we wait for the Hakiri rest of the nitubasa program. kuhurikiza obujurizi. The Lord has worked. Ruhanga akozire. Baba akuhandika ngu noza kuhereza obujulizi bambi If you turahukireho. have been registered to testify, please come running. Enjura erikugwa tube nitwebaza Ruhanga. While it is raining, let us be thanking God. And we tell him Rero tumugambire of the things we came with, ngu aha bintu ebitwijana, which we couldn't manage, ebi twabire tutakubaasa, and he managed them for us. kandi akabitubasiza. The seer has prayed for people. Kareebi ashabiire abantu. The evangelist Timothy Kabarebe has prayed Mubirizi for people. w'enjiri Timothy Kabarebe And ashabira God abantu. has worked for them. Kandi Ruhanga bakorire. Let them give us testimonies. Reka bahereze obujurizi. Nimbaasa kwemerera babakwatire umbrella. You can stand. No, let her remain there. They hold for her an umbrella. That works better. Let them stand there and babakwatire mu manvuri nikikora gye. Apostle, let them come. Reka birire kuno. Nituhera Ruhanga obujulizi ngu tukashaba omushaija wa Ruhanga yatu to study. Abokuba enyimaho akaba nakora gye even akayashyira rurengo rwo kudebatinga national level. Because previously my child was performing well, had got to the level of debating on a national level. So akasenta kinabe nkora nkani manyangu ninza kukata omwana wanje. So whichever money I would earn, I knew I would spend it and invest it in my Nkaba child. ntakumanya ngu ebintu bikaba nibiza kunshobaho. I didn't know that things would go wrong. Omwaka gwa 2019, In 2019, omwana wanje bakanyeta ngu aha university tariyo. They called me and told me my child was not at the university. Naronda ekyokukora kyabura. I wondered what I was supposed to do. Ndi omuntu atakutambura atakumanya Kampala. I'm a person who doesn't travel a lot. I don't know Kampala. Ishe ni driver. The father is a driver. So itwe ogwaitu gukaba guri ogw'okuronda sente. So our role was to look for money. Twaronda abanyabuzaare abaabaire nibamanya Kampala. We looked for relatives who knew Kampala. Baaza Kampala baayetooroora baaronda omwana. They went to Kampala, loitered around and looked for the child. Kwonka omwana nk'owaabaire naamanywa ahabw'amashomero gu yaaba ashomiiremu. But as a child who was known because of the schools he had attended to. Na na activities ezi yaabaire naakora ahabwa debating. And the activities he was involved in because of debating. Abantu bakaba nibamumanya. People knew him. Nkareeba ekishushani aha social media. I saw a photo on social media. Abaana bagyenzi be bakugira ngu abarikumanya ogwo omwana naruga Mitooma. Fellow students were announcing him that he comes from Mitooma. Abuzire. He went missing. Kandi obu abuzire bamureebera aha kasasiro. And as he went missing, he was found, he was seen on the dustbin. Nk'omuzaire nkahwa amaani. As a parent, I was demoralized. Nkagyezaho n'agangye goona na n'ishe twamwihayo. I and the father tried with all our strength and we got him from there. Twaza omu bafumu. We went to the witch doctors. Buri hamwe hoona ahi baabaire nibagamba omufumu tukamuronda. Whenever they would direct us a witch doctor, we would go there. Abashabi abaingi abu ndikumanya omu Uganda, fifty Most of the people who percent. can pray in Uganda, ataano ahari igana, Tukabahikaho. We reached unto them. Buri omwe oine eki yaaba atugambira akaagira ati omwana naaza kuba gye. Whatever, whenever we would go, they would tell us that a child would be well. Emyaka yaayetooroora. Years passed by. Twaronda eky'okukora kyabura We nk'abantu looked for what abaabaire to do, all nibakora. in vain, as people who were working. Baatuhabura ngu tumutware omu rehabilitation. We were advised to take him to the rehabilitation center. Tukamutwara omu rehabilitation, We obwe took twaheza him kumwiha Butabika. In a rehabilitation center after getting him from Butabika. Baakyebera baatugira ngu brain ze zoona nizikora gye, He tihaine was oku examined, ari. they said his brain functions very well, he has no Baatugira ngu problem. okumureka Butabika, They told us that leaving him in Butabika, twine kuronda omushaho na caretaker we need to b'okushashurwa get buri a doctor izooba. and a caretaker that have to be paid daily. Byatushobera. We wondered. Twamureeta twamuta omu rehabilitation. We brought him and put him in a rehabilitation. Rehabilitation buri kwezi tukatushashura million emwe n'ekicweka. We were paying 1.5 millions monthly. Twacwekacweka twahwaho. We saw, we paid everything, we looked for Abantu money baagamba always, ebigambo ebi baabaire and nothing was nibenda. working out. People spoke as much as they could. Twaronda Ruhanga yaatugirira embabazi. God had mercy upon us. Emiliyoni emwe n'ekicweka buri kwezi tukaba tugibona. We were able to spirit in our home. Shwenkuru akaba yaatushutamiisa atakafiire. Our grandfather had sat us down before he died. Yaatugira atari babiiha akabagira ngu hariho Sitaane. He told us that whoever will lie to you and say there's an evil spirit of any sort, Mumugambire ngu hariho Ruhanga. Tell him or her that there is God. Ati byona n'ebyabusha. He said vanity is all vanity. Ati baatata bakaba baterekyerera kwonka tibiine eki byakozire. He said our Enyama fathers nitwe used to twabaire do tuzirya. sorcery, but nothing would work out were the people who used to Naagira eat the nti meat. ebyo naabirugamu. I said I left all that. Twayemerera kushashura rehabilitation. So we stood to pay the rehabilitation center. Omurundi gumwe nk'omu nkumi ibiri abiri n'eshatu naareeba omushaija wa Ruhanga aha TV. So one day, on around 2023, I watched Man of God on TV. Nkaba nshutamire niibanye. I was seated with my husband. Omwana tukaba tutakimureeba itwe ogwaitu gukaba guri ogw'okutwara esente. We were no longer seeing our son. All we could do was take the money Ahabw'okuba because we were already fed up. Twareeba omushaija aha naashabira abantu. We saw man of God bakira. praying for people here and they were getting Baha healed. They would obujulizi, testify. twazeeta katemba nka We kuriya thought it was twabe drama twarugire. as the rest of the places where we would go. Emyaka yaayetooroora. Years passed by. Last year, Omwaka oguhwire, okwa mukaaga, in June, nareeba nanye naaza kugwa iraro. I found myself almost running Ahabw'okuba mad ebintu bikatuhwaho. because we lost every property. Nareeba omwana atakwenda kufa. Our child wasn't dying, Takwenda kukira. wasn't recovering. Ebigambo ni bingi. Words were many. Naagira nti kanze kureeba ogwo omushaija. I said, let me go and see this man. Nkaruga omuka niibanya ko atakukimanya. I left home, my husband wasn't Ahabw'okuba aware. nkaaniimanya ngu esente ezi nyine aha ruguuto rw'Isingiro nimpikaho kandi nizintaasa. Because I knew the money I had was enough to take me to Lucky Isingiro Road and enough, back home. tukashanga kiri eki, oku izooba ry'ekijuma. Ekirungi, it was a fruit Friday. Kwonka we didn't know ngu But tukamisinga that day. Tutari kumanya that we missed out on Twashanga that line day. nehika nekora We kuriya. found a line from here to there. Kwonka esimu yi twatiire batwikiriza twataha omu church. But because we made a phone call, we were allowed to enter the Twashangamu church. abantu abagwire We found the abakomere, mad who are nareeba, tied, nagira who are nti nyowe in nindira, chains. kwonka kandi I kabyashoba. said, I'm crying, but these are worse. Twashaba twataha, We ekijuma prayed. titwakirya, We didn't even get the twareeba fruit. bwira. We saw, we realized it was Nagira nti getting obu late. nareeba hariho abantu bakushushana barikushushana naanye. I said, given that I've seen people who are similar to me in Ngiire this omu place, church naakora ekirikubaasika byarema. I've gone to churches and done all things Naayombeka possible in vain. altars byarema. I built altars all in Naaguza vain. ebyangye naajwara I've busha sold all byayanga. property and sold my belongings Tindikuza all in vain. kurugaho aha. But I will not leave this place. Naaguma omu ninyetooroora I ninshaba. remained here rotating and Bakiha praying. obujurizi eki baakora nkikora. Whenever they would testify what they Ekijuma would do, nkitwara I did. naanye nkita I owangye. took the fruit to my home also. Naagira nti ogwo omushaija tindikuza I kumurugaho. said I will not leave this Naaza man. Kabare naareeba naakiza I went to empumi. Kabale, I saw the blind Naaraarayo get their sight naayetooroora restored. naareeba ebintu I spent nibigyenda there omu at night, I maisho. spent Naahurira a omutima night I rotated gwagaruka around. aha. I found my Naagira nti heart coming tindikuza back here. kuruga aha mayiro I said I will ina. not leave mile 4. Nkaza omu rehabilitation And I go to naashohoza the miliyoni emwe rehabilitation n'ekicweka center. ya buri kwezi. I spent there Emitwaro 1.5 nk'eshatu million y'okwija daily. mbarira tekuza kumburira. 30,000 to bring me to Naagira Mbarara nti will not be Ruhanga a wa problem. Kabarebe. I said, God of Kwata aha mwana Kabarebe, wangye touch omukize. my child Ku and naaba heal him. ninyimuka omu kasheeshe. As I was waking up in the morning, Naagira nti bishi obujurizi ahabw'enki I mbushutamiire. said, I've woken up this morning and said, why am I sitting with this Emyamukaaga testimony? nk'ibiri ezihuire tukaija aha tukuza omu About counseling. 2 Saturdays ago, we came here for Twabaire counseling. turi aho man of God yarangirira sacrifice All of a sudden, the man of God omu dakiika emwe. declared a sacrifice. I was not prepared. Nkantetebekanise. Ndeeba omutsigazi enyima yagaruka yaguma nagurukyeza My nagurukyeza. son kept jumping from the congregation. Ankwataho. He touched me. Mureeba ansheka. I looked at him and Omushaija smiled. we katutiine kasente We kane do not have bakenderaho. money and they need it Ati immediately. mami obu n'obunabi. He said, Mother, this is the Ati hati prophecy. ebyorimu n'ebindi. Now what you're in is another thing. Omushaija wa Ruhanga amureeba. Man of God saw him. Amwetayo. He called him. Ati tiwe naninyeta. He said, You're not the one I Kandi was calling. n'esente tiwe tiwe orikuza kuzaha. And you're not the one who's going to give the money Konka even. ija nkuragureho. But come, I give you a prophecy. Amweta nguma ninsheka. He called him, I kept Ahabw'okugira laughing. ngu kanimanya obu omushaija wa Ruhanga ebintu byakozire. Because I knew the things man of God had done, Nanye banyeta ngu nyemerere. I was also called to stand by my Yagira son. ati omushigazi nooza kushoma. He said, You will study, young man. Nkasheka konka nagira nti obukyagamba omushaija wa I Ruhanga. smiled, but I said, Given that he has been Emyaka spoken by man mushanju. of God for 7 years, Tugyerizeho byona we've byayanga. tried all in vain. Nyikiriza nagira nti Solomon nooza I believed kushoma. and said, Solomon, you will study. Twagiire omu When counseling. we went for counseling, Namugira nti man of God intake y'okwakana yahwire. I told him, man of God, the April intake is I already think we done. should wait for August He said, intake. "Tutegereze kwa munana." Omusigazi ku twakira omuka yagira ati mami nyowe ninza KIU. When we reached home, my son said, I'm Ku going to yashire KIU. KIU When he yashaba reached there, he omwanya. requested for a vacancy. Akandi haburayo 2 weeks kuhumuruka It was intake 2 weeks the beginning of etakabiireho. the semester. Bamugira ngu ni 24th. They told him the beginning of Yagira ati 24th. mami don't joke obu He said, n'obunabi. Mama, otazana, oh, It's this is the not a prophecy. test. Tikigezo, It's not season Tibiro. and it's not chance. kandi tikagisha. Ati obu He n'obunabi. said, this is a prophecy. Twasingura omwana yatunga omwanya bamuha basare. He got a vacancy. He was Obu given a turi aha bursary. turi omu kushemererwa As we are kwonka. here, we are full of joy. Naija nteteekateekire kusiima. I came and prepared Ninza to give thanks. kweteekateeka ninja aha ninsiima nindeeta ebahasa yangye. I'll come here prepared with my Nindunda envelope. n'egyo ezi naabaire nintwara I omu gather, omu I nkashatu. bring it here at Man least of 3 God months. omu kasheeshesheeshe. In the morning, Ruhanga yaguma nangira ati Doreen God wahemuka. kept telling me that, Doreen, Ati wahemuka. you're getting ashamed. Za hariya ohereza Go and obujulizi. testify. Sitaane eshware Doreen kankubuuze. eyakuhemwire Ninyenda ngu- ekakusheka ninyenda ngu tukacweremu abantu aba baketegereza jubajuba. Ku wahikire omu rehabilitation center, warugayo wija aha kushaba omazire kwetorora abafumu boona omwana akabata. Omwana akashaba omwanya. Ninyenda ngambire akakira torokizi. Solomon akakira. Niwe ogwo kuri aha rubaju. Yatamwesire yayereeta weza Solomon okakira irira hano atukurebe. Ninyenda ngu atugambire amazina ge, atugambire kosi yari kushoma aha KIU, atugambire nemara emyaka engahe. Solomon, what are you pursuing at KIU? Bachelor of Social Work and Social Administration. Social Work and Social Administration takes how many years? 3 years. 3 years. Omuntu omugwira nabasa kwetegereza ebyo. Otakwise katebe, otakwise umbrella. Engaro tuziterere Mukama. Owubabire nibatwara nk'omugwiraro, bamutwire butabika byayangire, bagira omu bafumu byayangire, bamutwara omu rehab byayanga. Kuyizira owa Ruhanga wa Evangelist Timothy Kabarebe, he's now a student. Ngenda ngu tukole chap chap tuhereze obundi omusharanga tuhereze Obujulizi bwangye nibushwekyesa eshagama ya Yesu. I cover my testimony with the blood of Jesus. Abaziira bari okwo at least wabo kwise byokwise. Amen. Kama wita simwe. 2003. I got a snake bite in Okwikumi na 2003 kumwe. in the month of November. Enjoka y'empiri ku yandiire nkaba ninyombera oburo. When I had a snake bite, I was Yaherize weeding millet. kunshara orukumu. It bit my finger. Naagireeba. I saw it. Ou naabaire nyine yambuuza. The person I had asked me. Warumwa njoka ki? Nti n'empiri. Noobaasa kutugambira eki waabaire, ku yaakurumire yaakushaasha eta kandi ku waizire baakushabira waahinduka ota? Tukore ebindi tugumizemu. Yandumire Turned out to be spotted. Ku naizire aha okwezi kwa kabiri. Amabara oku oine nk'ag'empiri? Nk'ag'empiri ninkokooka nk'ekikoko. Eh, okay. Nkayiha aha bigyere gahika omu. Agandi ngagaya. I got spotted, the same spots the snake that Hati bit ku me had. naizire aha okwa kabiri ku When I came naashaba, here in Feb and prayed, ku naaza omu counseling, and I went for counseling, nkakwata enamba ya ya 241. I was number 241. Egyo eshaaha bakaba batakampikire. At this time, they had not yet reached my number. Omushaija ku naamuhikire, But when I reached before man of taine God, eki yangambiire ku yaakangira ati Mukama he didn't tell me much, but he naija said, ebyawe byona nibiza everything of yours kubonera. will be well. Hati omubiri nindeeba niguhinduka. Now my skin is Nkaba changing. niinyera. I was light Hati skinned. nindeeba omubiri gwangye nigugaruka. Now I'm seeing my skin color coming Nagira back. nti obu obujuurizi tinkuza I kubusitamira. said I will not sit down with this testimony. Nibwo bujuurizi bwangye obu naareeta. That is my testimony. Mukama Evariste, Ruhanga akwongyere emigisha. May the Lord bless you Otambire more. abantu. The evangelist that Nk'oku you may heal people. baakwoheriize ngu oize omu Western. As you are sent to Western. Otambire abantu. Ogume ositambire. May you keep healing us. Ahabw'okuba nyetooriire ensi yoona nagyeza. Amen. Mazire emyaka eshatu. Ninyebaza Yesu. I thank Jesus. Bantu mwe eky'omutaano ekiri omu bujurizi obu eki mutarikureeba, twena abarareeberaho abarumirwe enjoka, tihaine orikurumwa enjoka akagisha. Ekirikumanyisa ngu eka etari njoka eyekuratiire neteekwa kuba baabaire bagimutongire. Kwonka ku yaizire yaabugana omushaija wa Ruhanga omubuurizi w'engiri Timothy Kabareebe, yaamushabira, n'omubiri nimugureeba amabara g'empiri tigaakiriho, omubiri gwe guriyo nigugaruka nk'oku gwabaire guri. Ekinsa nitukigarurira Mukama. Ruhanga waitu asiimwe. Praise our Lord. Amaziina ndi Musiimire Annet Nalongo. I'm Nalongo Musiimire Annet. Nyowe nkaija aha owandeetsire akaba nankozesa. The person who brought me was my Kwonka okukora oku employer. naabaire ndimu bukaba buri obuhuuku bwa Sitaane. But it was the slavery of the devil. Naanye nyenka nka ntakwekyenga. I wasn't understanding myself either. Tuhikire omu baasi omu muhanda nkenda nk'okushara. When we reached in the bus on the way, I almost ran crazy. Ku twahikire aha, When we reached here, tukashanga omushaija wa Ruhanga naayenda kuhendera. of God almost concluding. Yaagyenda naayeshongora naaraba nka kuri ahu He went twabaire singing tushutami. and passing by the Nabura ekintu congregation. nkingira ngu guruka omukwate. I felt something telling me that Nkwatsire orwo orubaju. I had something that had attacked this side of my body. Kangambiramu kinkozesa nk'oku kirikwenda. It would speak through me and would use me as it pleased. Ku naabaire nsharamu nyenda Commit suicide. Ku na Bushuma, Someone came and told me that if you connect with the man of God, you repent of every sin. Ku naareebire ekintu ekyo omu kirooto nkaba ninsya ekanisa ikumi n'ina, I had egi loitered n'eikumi in 14 n'itaano, churches. This was the 15th. omu mwaka gumwe. In 1 year. Nagira nti egi ekanisa erimu obwa Ruhanga kandi neeza kunkorera Who is Niiza omu kw'okubanza ebiro omwe naashaba. I came and prayed. Omushaija wa Ruhanga aza kundaguraho sitaane yanyibira obunabi. Man of God prophesied on me, though the Kwonka devil stole my ebi prophecy. nsinga y'okweyagura ife. But what among the things he talked about, I was scratching myself in my private parts. Eiziina ryonka nditumirwe sitaane. He called me by name. Even abuse Kambuuza my nti noona mother. kukorera ekintu nyonye. Eshanduki yiiza. When I slept, I saw a coffin come. Naarugamu. I came out Omushaija of wa the Ruhanga coffin. yangira ati kwiha izooba eri wazooka. Man of God told me from this day you've resurrected. Ku naamazire kureeba ekintu ekyo, When I saw that, akasese nagyemeserezibwa. in the morning I was Ngu forced aga amaziina gaiheho, to ogarukane change the names n'amaziina gawe agu bakwesire. and have the original names I had. Nasindikira omushaija wa Ruhanga message namugira nti nkaba ninyetwa Kansiime omu bwa Sitaane, butingarukire n'amaziina gangye ndimusiimire. Mbwenu kuruga nakushabira okahurira mpinduka ki reero tuhendere? Ku naaherize naaza kugaruka aha, maama yangira ati waaza owa Kibwetere waawe ati naakubokyeza omu kanisa. My mother said you've gone to Kibwetere burning Tiinye church. naabaire ndwaire nyenka nka nyine na munyaanyazi nawe ari I haihi was not the kufa. only person sick, but even my brother was almost Naahika dying. kirya ekijuma ebiro mukaaga okwa I kabiri. came it was on a fruit Friday on Naayihaho 6th ekijuma of Feb. I got the fruit. ekyasigaire naakitwarira I munyaanyazi. took the remaining to my Namushanga brother. ari omu kitanda kye nawe enaku I found emuri him sleeping full of sorrow. Naakimuheereza. I gave it to him. Naamugira nti rya ekijuma eki. I told him, eat this Mukama fruit. naaza kukuha omurimo. The Lord will give you a Kandi job noija kusingura and you will overcome. ebi orimu ebikwenda kukwita mbikurugeho. Niinyenda ekyahindukire omu magara ganyu ahanyima y'okurya ekijuma Haza maani. nawe yiza yaakira. He got well. Yaatunga n'omukazi. He even got a wife. Wow. Ku naabaire ndi aho naagaruka. All of a sudden I Omu returned. kugaruka kwangye mukuru wangye yangira ati irooko ogyende owa Kabarebe waawe nawe n'ow'enyanja. My God. Naamugira nti mundeke, I said, niinye leave me. ndikumanya ahu ndikuza. I know where I'm going. Ku naahikire aha, After reaching here, naataaha. I went home. Ngize ekintu kyangye ngu za kukora nti tinkwenda. Nti tinkuza kukora. I said, Nayenda something kugwa came and iraro. told me go and work. I said, I Haza obwo won't. omushaija wa Ruhanga ka naatukwata omu ngaro. Na niinyenda empinduka maama. Omushaija wa Ruhanga ku yaakushabiire ekyabaireho, niki Ruhanga akukoriire ki? Eh, ashaayo tukwata omu ngaro hari nka akenda ahansi yarubataho reero nihaho ibara eri yarubasire I picked narumira a stone on which man of nkaba ntwire nyine God had ebintu stepped. I omunda swallowed bizimbire it. I had swellings in my okwiha stomach. obwe nkakira Since then I got healed. natandika kwesiba kare akenda omu mutwe obu naabe ninza I kushara started wrapping n'egyo myself with a shaaha wrap on nyowe which man of God nkesibire stepped. ahabw'okuba ebikundumba ni bingi naareeba naasingura I ku naabe ndi aho overcame. kiriijo omu sande ibiri ezaahweire naarota ekirooto ngu nyine kuba nindeeta emitwaro Nitubaasa ikumi. kumwikiriza ekirooto akakitugambira next time, Apostle Chris, because of our time, please. Mbwenu ninsiima Ruhanga. I thank God. N'obujuruzi bwangye nimbushwekyesa eshagama ya Yesu. Amen. Omuri byona kanarumbwa sitaane, she's getting delivered in the name of Jesus. Hallelujah. Oine akatabo kangye akampe, biine ebirabo bya man of God tubiteguure tumwikirize aije abyakiire, Those who have gifts atusharire for the keeki, man of God, please atuheereze come ebi Ruhanga here. yaamutuma ngu atuheereze. He cuts a cake for Reero us and, tugumizemu omu iziina erya Yesu. and breaks bread for us. Haza tubirahusyeho, niinyenda kubishoma jubajuba. Those with the gifts, please hurry up. I will read them so quickly. Hallelujah. Hallelujah. Yes, tumush ariyo naija He is kwakiira ebirabo coming. by'abantu ba Nyamuhanga Akali bamureetera. akali kamani. Haleluya! Hallelujah. Atukozire gye ni kirungi ngu naitwe tubaganeho ebi Ruhanga atuhaire hamwe nawe. He has Niza made us kutandika na good. worship It team is good to TLIT share Prayer our Center good Mbarara. things with him. I'll begin with TLIT Worship Prayer team Center TLIT Mbarara. Prayer Center Mbarara neza Worship kukuratwa team, Prayer Ushers Center. TLIT Prayer Center Mbarara. Ushers Prayer Center Mbarara. Ushers bakuratwe Mister Muzora Vincent. Then Muzora Vincent. Mister Muzola Vincent naza kukuratwa Ainembabazi Emily. Will be followed with, by Ainembabazi Emily. Ushers mwatambura mpora muturahukize. Abakyebezi, please Ainembabazi hurry up. Emily naza kukuratwa Nabukenya Sauda. Na nakushomire you can come abarikwekurura If I have barikwija. read you, please come and This, be quick. Nabukenya Sauda akuratwe TLIT Prayer Center Kyankwanzi. Nabukenya Sauda by TLIT Prayer Center Kyankwanzi. Abarikuganiira Mukama asiimwe turikuheereza omushaara gw'obwire burungi. Nashoma worship team mwebale, Ushers TLIT Prayer Center Mbarara mwebale, Mister Muzola Vincent ninyesiga ngu ariyo naija, Ainembabazi Emily, Nabukenya Sauda, Ainembabazi Emily, Nabukenya TLIT Prayer Sauda, Center Kyankwanzi, TLIT Prayer Center Kyankwanzi, bakuratiirwe Twinamasiko Edwin, followed by Twinamasiko Edwin, Edwin will be followed by Tukamushaba Jacqueline, Edwin will be followed by Tukamushaba Jacqueline, Tukamushaba Jacqueline will be followed by Betas from Nyihanga, then she'll be followed by Betas Nyihanga. Betas will be followed by Prudence. Can we please? Bantu mwe nitubaasa kwija juba. Yes, yes, aha. Ego, Ebirabo ego. byaitu bikwate gye. Yes, Edith Prudence will be followed by Editor, Editor will be followed by Mama Gillian. Niinyenda ngu abo babanze bahwayo reero tubone kwongyeraho kwonka tukozese obwira. Let those people first come, but let us be quick. Bako, tukozese obwira, tukozese obwira. Let us use speed. Thank you. Ushers, Mwebale. kantakabareebire mwahika mwakwamira he? Ushers, where are you? Mama Gillian, after Mama Gillian will be followed by Executive TLIT Mama Prayer Center Gillian Mbarara. akuratirwe ba Executive Mbarara. Turahukeho aba Executive Tukire bandi obwira. barugaho. Yes, hariho ekirabo kya TLIT Prayer Center Mbarara as a group. Hariho eki- Nk'ekanisa twena, Apostle Agaba will hand it over to the man of God on our behalf. Man of God, these people entrusted me with their money. Aba, musharuhanga we abantu aba banyesiga Speak banyesigire with some sente energy, sente. Apostle. Yes, they entrusted me with their money. Bakanyesiga na sente zabo. Wampire rukumi, wampire enkumi ibiri, wampire enkumi itaano. Mwebale Some kunda people omushaija give wa me Ruhanga. 1,000, 2,000. Apostle Agaba Thank you for ari nkahe? loving man of God. Apostle Agaba, where are you? Kirabo kyaffe kikwate bulungi. Please hold our gift And represent us. tightly kandi otujwekyere. Aha. Ego. That is a gift from TLIT Prayer Ekyo Center n'ekirabo Mbarara. kuruga Harimu aha eky'abakiikuru TLIT Prayer bangye, Center harimu Mbarara. abagurusi ba Kirinju. They are old Nimwebale, men and nimwebale. women. They'll be Thank you followed so by much. the executive bari nkahe? Eh, Aha. bakuratirwe aba executive Chairman abebembiire. bebembirwe chairman. Tiimu ni mpango munonga. The team is big. Emirimo ei barikukora omu nju ya Nyamuhanga nitugisiima. The works they are doing in the house of God, we are thankful. Hallelujah. They are saying Hallelujah. congratulations evangelist at 20. Bariyo nibagira ngu kurikayo omubuurizi w'engiri aha myaka 20 orikuheereza. We have a wonderful gift. I don't know whether Twine the ekirabo screens are ky'omuhendo. off. Tinku, aba, uh, screen zarugaho. But you entrusted me with the duty of being your administrator. Kwonka bakanyesiga nka admin wabo. These are the ushers of TLIT Prayer Aba Center Mbarara. n'abakyebezi aba Mbarara Prayer Center. Ekirabo nikyenda kwehikira aha itambiro. It's okay, Eh, mugarukyeyo. the gift Nimwebale, wants to reach nimwebale. itself on the altar. Thank Ruhanga you so abatuheere much. omugisha. God bless you. Man of God, Musha wa Ruhanga. the members of TLIT Prayer Center overseas. Abantu Apostle ab'amatabi Tony, come and agambara, receive their handshake. abaheeru. Ijoba, come and receive their handshake. They bought for you a very beautiful cow. Bakakugurira ente nungi munonga. They bought for you a wonderful cow. Bakakugurira ente nungi They are munonga. far but receiving miracles. Bari hare kwonka nibakira The Lord eby'okutangaza. is working for them from the nations Ruhanga wherever ariyo they are. nabakora eby'okutangaza bari They are aheeru seeing the covering ye and the ya working of their Uganda. God. Yes, they have a cow. This is Bakareta their ente. pastor, Ogu niwe muriisa their waabo coordinator. kandi ori So we want to tell them kubashuganisa. that we've received the gift with Mbwenu thanks. imwe ab'eseri y'amayanja ekirabo kyanyu kyayakiirwa. Hallelujah. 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 Ekirabo ekyamuheru nikiruga owa man of God to the The ministry. last gift is from the man of God to the ministry. Kuri mwamwine agateera engaro nyaburamu. I wish you had strings to We are going clap to your cut this hands. cake. Patience, where are you? Patience orinkahi. Nakweshengereza ijo tuyambeho. Please, Pastor Patience, Friday, let that come. person wait there. There. Yangira ngu hati nabareeba. Thank you. Webale. Aha. Ego. Akiraba aha nindeebaho EV Timothy Kabarebe at 20. 20th birthday of my calling. On this gift I see Evangelist Timothy Kabarebe aha myaka You come 20 close. ey'okwetwa kwe. Abasigarayo mutakamuhiire ebirabo nimanya muriyo nka babiri bashatu kwonka mugumaho. I will tell them the time, tell you the time you'll give For them you, to ha him. for you have remained there with your gifts, please stay there. I'll call you and tell you the time. Mumpeera kasyo egyente y'amahembe garikwereka mapu y'ensi yoona nigo mahembe. This is the cow and the Ebijere biriho The TLIT crop city, the Lord is there. indicates the home. Man of God, I believe God called you for this revelation. Musharuhanga So that's what nikiza we are ngu going to akakwetwa ab'okushurura That's okwo. what we are going to speak. We shall not count 1, 2, 4. Kandi nikyo turagambe turabare emwe ibiri ishatu. Oh. Let me stand here. As long as I see the chosen and the sent, I'll be Kasita ndeeba content. owayetsirwe kandi owatumirwe. Aha. Akasyo nimukareeba which God called N'okukiza him. ogwo owaabuzire. So as we celebrate his calling, Mbwenu turikujaguza okwetwa Naza abasigara And the remaining worship team come. Imwe ab'eshongoro. Nga bashutami abarikwenda keeki boona. For you all who need the cake. Twirire Nka. Yeah. The lily morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. In Jesus, he's everything to me. To my soul, the lily of all I need to cleanse and make me full. test. Oh, this is my story. My Savior. This is my song. Watching and waiting, looking about, filled with His goodness, lost in His love. Oh, this is my story, this is my song, praising my Savior. Oh, This is my song. Oh, this is my story. This is my song. Praising my Savior. Oh, all that day long. Hallelujah. Haleluya. I want us all of us to raise up our hands Twena niyenda ngu twimuse emikono yitu and we pray for this rain so that we may receive what God wants us to receive. tushabire egyo enjura kugira ngu tubaase kutunga eki Ruhanga arikwenda ngu tutungye. Father, thank you Tatiitwe webale for you controls the heaven and the earth. ahabw'okuba nootegyeka eiguru n'ensi. Now may the heaven respond to our voices. Hati reka eiguru rihurire amaraka gaitu Because your voice ahabw'okuba eiraka ryawe has to be heard in the ears of people. riine kuhurirwa omu matu g'abantu In the name of Jesus Christ. omu iziina rya Yesu Kristo. You reign. Njura we. It's time for the word of God. Aka n'akaire k'ekigambo kya Ruhanga In Jesus' name. omu iziina rya Yesu. Amen. Amiina. Can we be free and we listen to the word of God? Nitubaasa kutebeekana tukahurira ekigambo kya Ruhanga Because of our time. ahabw'obwire bwaitu. Those who are watching us on television, those who are on Zoom and YouTube, Abarikutureeba aha throne. ngu Ruhanga ari aha ntebe y'obutegyeki. Amen. Amiina. Amen. Amiina. Can we feel free as if rain is not there? Eh? Wangi enjura teriyo. Eh? Wangi. I'm hearing those in front only. Those behind, are you hearing me? Nimpurira abandi omu maisho bonka ab'enyima mumpuriire. Let me hear those who are behind. Kampuri. Serving, make sure that you serve. When you are serving, make sure that you are quiet. Mbwenu abarikusavinga keeki mwaba nimusavinga mugyezeho mureebe ngu muhunami tihariho kugamba n'okutwara omuntu akaihaho kamwe kamwe kikahwa. Thank you, Jesus. Webale Yesu. Thank you, Lord. Webale Mukama. Thank you, Oh. Holy Spirit. There was another one person with the same. Amen. Amina. I wish we can stand up and raise up our hands and then we accept what is there. Kale nkabasibwa ki twimuka twereze emikono yitu twikirize ekiriho. Oh, praise Him. Oh, Daddy, Lord. Lift up your hands. Imusya emikono yawe. To ignore other things. Otabifaho otandike kugamba na Ruhanga. want you to ignore other things and begin to speak to God. Niinyenda ngu ebindi byona otabifaho otandike kugamba na Ruhanga. Oh, salala baba baba moshe ya ra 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 ra. Zotololo woshingama. Iziletelele baba. Mama lilele baba mama shia mama mama. Etelegebedo shama baba mandelelelele bo. Yandele kotoro yariabambasha. Ye tamama darigosere. Indulo shima mama. Hey adama shama mama. Yesakanjirire mbabazi nyinje zitakalebwaga obuyanjira Gologota eshagama yekashesheka embabazi zawe Yesu tizijira bugarukiro nizo ziza size bibi habwe shagama yawe embabazi o zawe Yesu tizijira bugarukiro nizo ziza size bibi habwe shagama yawe yonka kabana yewila masiko musha embabazi embabazi zawe Yesu tizijira bugarukiro nizo ziza ziza twijwira amabara gebibi mbwenu neice cakugatoza kulekesha cheshagama twesha babazi embabazi izijira bugarukiro nizo ziza zize bibi habwe shagama yawe embabazi embabazi o zawe Yesu Tizigira bugarukiro nizo ziza zize bibi habw'eshagama yawe Tizigira bugarukiro nizo ziza zize bibi habw'eshagama yawe. Yesu oyeta eiziina rya Mukama. Amazing the things you do and has made me glad. Amazing the things you do, all that you've done has made me amazing. Amazing. Amazing, amazing, the things you do, all that you've done has made me glad. Byewuunyisa, by'okola. Byewuunyisa, By'okola. byonna. By'okola, byonna by'okola. Lisa, byewuunyisa, byewuunyisa. By'okola, byonna by'okola. By'okola, bisa. Gulumiza erinnya lyo kwagalako kunewuunyisa nze byesinza kwebyokola gulumiza nze byesinza kwebyokola bulijjo mukama one gulumiza gulumiza erinnya lyo okwagalako kunewuunyisa nze byesinza kwebyokola bulijjo mukama one gulumiza gulumiza erinnya lyo okwagalako kunewuunyisa nze byesinza obyokola bulijjo mukama one gulumiza gulumiza. Binsanyusa byokola byonna byokola binsanyusa byewunyisa byokola byonna byokola Binsanyusa. Gulumiza gulumiza erinnya lyo kwagalako kunewunyisa nze byesinza kwebyokola bulijjo mukama onewunyisa Yesu gwe muga ogw'obulamu gukulukuta nga guva mu nze gugulawo enzigi ezekomera owaliwo muga ogw'obulamu Yesu gwe muga Yesu gwe muga ogw'obulamu ekukulukuta kukulukuta nga kuva mu kukulawo kukula enzigi ezekomera waliwo waliwo muga ogw'obulamu byonna bisule mu muga ogw'obulamu ekukulukuta nga kuva mu kukulawo kukulawo enzigi ezekomera abange waliwo muga ogw'obulamu Yesu gwe muga Yesu gwe muga ogw'obulamu ogw'obulamu kwensenane kwensenane ensumululwa ensumululwa Yesu gwe muga Yesu gwe muga wandika emikono gyo ogw'obulasi kwensenane nywa kwensenane ensumululwa ensumululwa Haleluya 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 Imbosanide Osanite Yes osanide Osanite Osanide Osanite Osanide Osanite Yesu ye mukulu Oli mukulu Oli mukulu Oli mukulu Yesu oli mukulu Oli mukulu Yesu oli mukulu Oli mukulu Imba haleluya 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 Hey. Haleluya Oh, haleluya. Yes, ewamanyi. Oh, ewamanyi. Ewamanyi. Oh, ewamanyi. Oh. Ruhangishijwe ruhango bana ruhango likwera ruhangishijwe ruhango bana ruhango Tumayishe Tumayishe otwebembere Nitumanya Nitumanya kuturya abana bawe Ai mukama otwebembere Nitumanya kuturya abana bawe Ai mukama otwebembere Nimusa Those are holding umbrellas, there is no rain. Just Abakwise amburera tihariho njura. Maybe those of the gadgets. Oyire aba bakwise kamera. Lift up your hand to the Lord. Imuse emikono yawe ahari mukama. Helela baba bali deri bo shabibeya. Reke bere re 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 ba shata baba. Bebe bere re baba ba re bera mama. Andolo bobo shata maya ya. Re peri peri ye. Ye peri he. Ari e bere he ye. Ori peri eri ye ye. Santari kubero wamaza. Ole mama mia. Ole mama ya baba baba. Doni hala baba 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 shete bebo. Dome belele baba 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 shire bo. Ome bero tabiere bo. Ame baba baba. In the name of Jesus, you may be seated. Shataba. Can you sit freely Nimubaasa kushutama n'obusingye mutebeekaine in the presence of God? omu kubaho kwa Ruhanga. Hallelujah. Haleluya. This is your time. This is my time. Aka n'akaire kawe, aka n'akaire kangye. This is your day. This is my day. Eri n'eizooba ryawe, eri n'eizooba ryangye. Thank you, Jesus Christ. Webale Yesu Kristo. Hallelujah. Haleluya. Glory to Jesus Christ. Ekitiinisa kigarukire Yesu Kristo. Greet your neighbor and tell them that thank you for coming in the house of God. Ramutsya ari mutahi waawe omugambire oti webale kwija omu kubaho kwa Ruhanga. Amen. Amiina. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amen. Amiina. For the few minutes that will be here, Kumara endakiika nkye ezituraheza aha, the time will be here, akaire aku turamara aha, whether devil like it or not, the Sitaane glory of God ekiikirize must be ninga revealed. ekyanga, ekitiinisa kya Ruhanga kiteekwa kushuuruurwa. Amen. Amen. Amiina. We celebrate Nitujaguza izooba eri ahabw'ebyo ebi Ruhanga akozire. I want you to understand Niinyenda ngu mwetegyereze that God loves you ngu Ruhanga naabakunda to an extent kuhika aha rurengo that has brought you here to bless you. ngu yaabareeta aha kubaheereza omugisha. Amen. Amiina. How many feel that God will bless them? Nibakura ngu nakubaha omugisha. Jesus. Hallelujah. Haleluya. There is someone you're called Apophia. Hariho omuntu aha nooyetwa Apophia. Prophesy! Oh yes! The devil Sitaane brought some things in your eyes like sand. haine ebintu ebi yareetsire omu maisho gaawe biri nk'omushenyi. Every time you want to scratch your eyes. Bire nono ndakwagura amaisho gaawe. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amiina. Glory to Jesus Christ. Ekitiinisa kigarukire Yesu Kristo. God is good. Ruhanga ni murungi waaba ori Apophia ekyo eki bagamba kiri hariho turakukizaho. The seer is seeing. I called Apophia. Nyabo nibakweta Apophia. What do you normally feel in your eyes? Omu maisho gaawe nookira kuhuriramu ki? I normally feel like sand in my eyes. I try to scratch my eyes. Ninkira You kuhurira normally nk'omushenyi feel omu like maisho. sand in your eyes. You want to Nookira scratch your kuhurira eyes. omushenyi omu maisho gaawe oyenda ngu ogagure. Hallelujah. Prophesy. God is not absent right now. Tikugira ngu Ruhanga tariho hati. There is someone you called Jessica. Hariho omuntu nooyetwa Jessica Sidipa. You are called Jessica. Nooyetwa Jessica. And in your leg, in your right leg, there is something that moves in. Kandi omu kuguru kwawe kwa buryo hariho ekintu ekirikutamburamu. And you also feel like some pain on your umbilical cord. Kandi noohurira nk'obusaasi aha mukundi gwawe. Is it true? Ebagamba biri ahariiwe nyabo. Ninshasha okuguru kwa buryo naaba nintambura ekintu nikyo nikinkubura. You're called Jessica. Noyetwa Jessica. Banyeta Jessica. Do you always want to itch on your umbilical cord? Do you always want to itch on your umbilical cord? Nohurira omukundi gwawe nigukurya nigukurya buriijo. Nonohurira none ngu oyeyagure. Niguba nigundya kwonka obumwe guba nigunshasha ahaiguru. Sometimes it itches me and sometimes it pains me. Bakora eriizooba, amen. Prophesy. Prophesy. In the presence of your majesty, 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 majesty. Oh, the grace, grace has found me just as I am. In your presence, in the presence of your majesty. I'm seeing somebody, you are called Sylvia. Nindeeba omuntu noyetwa Sylvia. You are called Sylvia. Noyetwa Sylvia. Something has been making your teeth to shake. Your teeth are shaking every time. Hariho ekimwe nikituma amaino gawe gatetema gatengyeta. You're called Sylvia. Noyetwa Sylvia. Your teeth, your teeth Amaino gawe amaino gawe remain shaking and shaking. nigaguma nigatengyeta nigatengyeta. She's here, man of God. What happened to your teeth? Amaino gawe gakaba ki? Garimu nk'ebiina. Eh? Niganshasha. They pain me. Mostly the down teeth. Na munonga g'ahansi. Yes. 3 of them. Amaino ashatu. Eh? Yes. Prophesy. Hallelujah. You don't miss. So now, Mbwenu hati. Nahaluhube. Prophesy. Itemere. Deeper, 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 deeper. Prophesy. Majesty. As I am in the presence of your majesty, oh majesty, majesty, oh majesty. There is somebody. Hariho omuntu. You have been bleeding for a long time. Otwire noosha kumara obwire buringwa. You have been bleeding for a long time. Otwire noosha kumara obwire buringwa. I'm seeing a name. Nindeeba ensiina. I'm seeing a name. I don't know whether Agatha or Agatha. Agatha something Yaaba like ne that. Agatha, Agatha izina riri basyo. You have been bleeding. You have been bleeding. Otwire noojwa nibakweta Agatha, Agatha. Haliheba mama. Prophesy. Osa. Deeper, deeper. Echiti. Osanite chiti. Osanite. Agatha, wherever you are, Agatha hona holi. your time has come. Obwire bwawe bwahika. You have been bleeding for 4 years. Otwire noosha kumara emyaka ena. Odeama. Prophesy. Elihe talige. Prophesy. Ababibelele. Deeper. Oh. Oh. Worthy the Lamb. You are holy. Holy. Almighty. What is her name? Izina noha? Agatha. Agatha. Nagasa. How long have you been bleeding? Otwire noija kumara bwire ki? Emyaka ena. You have been bleeding for four years. Kumara emyaka ena. You don't Come, miss. come, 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 come. Prophesy. Oh, worthy is the Lamb. Oh, worthy is the Lamb. You are holy. Oh, holy. Are you Lord God Almighty? Holy, holy, are you Lord? Are you Lord Lord God Almighty? Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. Lord God. Worthy Are you Lord God? is the Lamb. Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, worthy is the You Lamb. are holy. Holy. Worthy is the You Lord. are holy. Holy. You're holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Re Lamb. angrida bajiretos. Prophesy. Manteli hombazia. Deeper, deeper. Mahala gadosh shatereka. Prophesy. Mehira, mehira. Hira shadeara. Haladara. Are you Rada. Lord God? I'm seeing someone you also called Justin. Nindeeba omuntu niwe nibakweta Justin. You are born June. Okazaarwa okwa mukaaga. You are born 2nd of June. Okazaarwa ebiro bibiri by'okwa mukaaga. Come, I will remove that that have been troubling in your stomach. Ija ninza kwiha ekiture nikikuteganisa omunda yaawe. You are called Justin. You are Noyetwa called Justin. Justin. Noyetwa Justin. You are born in the month of June Okazaarwa omu kwezi kwa mukaaga. or 2nd of June. Ebiro bibiri by'okwa mukaaga. You are holy. Holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lord. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lord. Worthy is the Lamb. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. Are you? Are you, Are you Lord God? Almighty? What's your name? Nibakweta ohiziina. Kyoyirwe Justine. Which month are you born in? Okazaarwa mu kwezi ki? Okwezi tinkumanya kwonka nkazaarwa nshanju n'ebiri. I don't know the month, You but are I'm born was in born 1972. 1972. No, you must be knowing. You're born. You're called Justin. You are born Noteekwa kuba nomanya nibakweta Justin okazaarwa 2nd of June. ebiro bibiri by'okwa mukaaga. Kola hazeleta Prophesy. dalihime. The seer. Justin, man of God. Yes. Just- She was born in June, but she doesn't know the date. Justin You don't know the date. Arundishaha, You're born in June. akazaarwa okwa mukaaga takumanya biro bingahi. What is in your stomach? Omunda yawe harimu ki Justin? Shasha omunda. Is it like a child or like a stone seated? Ni nk'omwana ninga ni nk'ibaare rishitamire omunda yawe. Nimpurira nishasha kunkuba ndi mpurira ekintu kyasara kitinkurwa harimu nk'ekibaare. There's something like a stone, it pains me all of a sudden. Kalihasulama. Prophesy. Kaliheaha. Deeper. Kaliheaha. Pray. Aha. Can you move umbrella and I see you? Nimbaasa kwihaho emitaka nkabareeba. Hele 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 ba. Prophesy. Hele hele ba. Deeper, deeper. Hele hele ba. Prophesy. Maye he. Prophesy. Otele ala. Ose mama. You might be watching him from anywhere. Nobaasa kuba aho ori- oine ahu orikundebera hoona. I'm not on the show. I'm prophesying on these people and they be delivered Tindi today. ha mworeko kwonka nindagura aha bantu aba kandi nibakomoroka. You're You're watching right. us on television. You're watching us on Noturebera aha YouTube. TV, aha YouTube, aha Zoom. There is what God is doing. Hariho eki Ruhanga ariyo naakora. I'm seeing in the spiritual realm. Nindeeba omu nsi y'omwoyo. Hali Prophesy. Halahade. You are called. You are called Maria. Nooyetwa Maria. I'm hearing in the spirit. You're called Maria. Nimpurira omu nsi y'omwoyo nibakweta Maria. What I wanted to take somebody. Nigenda kutwara. You're called Maria. Nooyetwa Maria. What I wanted to take somebody. Hiine omuntu owabaire nayenda kutwarwa amaizi. I see you people picking somebody from water. Nindeeba abantu mwe murikwiha omuntu omu maizi. Kolihambe meme. Prophesy. Lambe he. Deeper. You are called Maria. Nooyetwa Maria. Okagwa I'm mu Maria. maizi. I'm the one who fell in water. Bakakwihamu gakagakutwire. Did they remove you from water? It was almost drowning you. Okawa kabiri n'okukaba. Today Prophesy. you will meet the God of evangelist. Timothy Erizooba Kabale. n'okubugana Ruhanga omubuurizi w'engiri Timothy Handa Kabale. mamasha. Prophesy. Ubirenderiye. Deeper, deeper. Izi bataligire. Prophesy. Mobebibe antalika. You don't miss. Odihemananda. We prophesy to serve. Go deeper. When we walk with the Lord, In the light of His word, what a glory He sheds on our way. While we do His good will, He will abide with us still, and all who will trust and obey. Trust Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus than to trust and obey. When we walk with the Lord in the light and in all who will trust and obey. Trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus. Chased you out of the house, they chased you out of the land. Bakakubinga omu nju bakakubinga omu itaka ninga omu And kibanja. God is saying there is still hope. Kandi Ruhanga nakyakwakiiriye amasiko. You Amen. are called Sonia. Nooyetwa Sonia. They chased you. Bakakubinga. They want you. Tibarikwenda. There is still hope. Hakiriyo amasiko. Amen. And that that he died for me. I need no other argument. I need no other creed. Here is enough that Jesus died and that he died for me. I need no other argument. I need no other argument. I need no other plea. Here is enough that Jesus died and that he died for me. My faith, my faith has found a resting place, not in device nor creed. I trust in the ever living one. His will for me shall please. I need no other. Need no other argument. I need no that Jesus died and that he died. Yabona oitwa Sonia. Did they chase you from your place? Bakakubinga omu mwanya gwawe omu nju yawe. I was Can you chased tell out me of- they chase you out of your praise? Ngambira bakakubinga omu mwanya gwawe. Kubinga. Because I'm seeing somebody chasing you. Ahabw'okuba nindeeba omuntu ariyo naakubinga. Yes, I was chased. There is hope for you. That's what I heard from the Spirit. Hakiriho amasiko ahabwawe nikyo naahurira kuruga omu nsi y'omwoyo. Deeper. Halima haluho baby. Prophesy. Can you please sit and settle? I want to prophesy. I want to do what Bambi I'm nibaasa kushutama mu katebe kana ninyenda kuragura. Rasiya. On Christ The solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. In Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Prophesy. Yes. Go deeper. Oh, yes. My hope is built on nothing less but Jesus Christ and righteousness. I dare not try, but wholly lean on Jesus' name, on Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is is sinking sand. I'm seeing a woman, but I can't. I'm trying to get her name, but I cannot. Lahazofe. Nindeeba omukazi ningyeza kutunga Hey, izina mama, rye. hey. Si deeper. Hey, mama, hey. Prophesy. Alihababosha. Deeper, deeper. Prophesy. I'm seeing a woman. You are brown. Nindeeba omukazi noyera. La samana bakarama. Prophesy. Scan someone here. Prophesy, my father. You are brown. You are called Stella. Noyera nibakweta Stella. You are called Stella. You are brown. Nibakweta Stella haza noyera. La samama. Prophesy, my father. Prophesy. Only The sebo. I know You can raise your hand. I'm seeing like the right hand has like a problem. Iwe omukono nobaasa kugwereza nindeeba guzitera omukono gwe gwa buryo gwine nk'ekizibu. I don't know. Bajaya. Deeper. Bajaya. Oh, mommy, hey, yeah. Prophesy. Yes. Perfect. Aha. This is a perfect prophecy, man of God. Glory and anointed one, Jesus, Jesus, Jesus. Lifted up, exalted. Your name is like honey. Your name is like honey on my lips. Your spirit like water to my soul. Your word is a lamp to my feet. Jesus, I love you. I love your name is like honey. Your name is like honey on my lips. Your spirit like water to my soul. Your word is a lamp to my feet. Jesus, I love you. Here, I said, I'm seeing a brown woman. Your name is called Stella. I'm Nagira nti seeing like nindeeba your omukazi hand. arikwera noyetwa Stella nindeeba omukono gwa buryo. See a man of God. What is it? Nenje What's your name? nibakweta oyiziina. Kanyesige Stella. Kanyesige Stella. What happened to your right hand? Omukono gwa gwa buryo gukaba ki? Bamazire kumushemeza ensigo. I was operated of kidneys of lead. Omukono leero Try, try it and I see. Jeza kwimusa omukono gwawe ndebe. How do you feel? Nohurira ota omu mukono ogwo. It pains me. You don't miss. Tonight is your day. Eri izooba n'izooba ryawe. Yeah, Let prophesy, it my be. father. Please, I say tonight is your day. Bambi nagira nti eri izooba n'izooba ryawe. Prophesy, prophesy. My voice Jesus, go deeper. surrender to your name. Most High, Most High, I'm yielding. I'm I'm yielding yielding to to your your spirit. spirit. Lord, I'm walking in your light. Jesus, I adore. Jesus, I adore. Jesus, I I adore your holy name. How many are ready for today? Nibanga abeetegulira eri izooba. Prophesy, my father. Oh yes. Deeper. Oh, yes. Prophesy. Tonight is your time. Eri izooba n'akaire kawe. Huh? Eh? Kyekyo! Oh, yes. Hallelujah. Hallelujah. Can you shake coldness from you? Nobaasa kwezunguzaho obufuki bukakurugaho. Woo! Masiya. Prophesy, my father. Oh, yes. Pro, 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 pro. Tukusinza. Yes, go deeper. Ensi zona zisinze. Prove. Eyali elaliba. Woo. Kweya wayo mutango. Prophesy. Yesu, Yesu, Jesus. Tukusinza. Hallelujah. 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 Oh, yes. The name of Jesus Christ. Mu izina rya Yesu Kristo. Sinza. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Yes. Tukusinza. Tukusinza. Hallelujah. Hallelujah. Please, you may be seated in the presence of God. Bambi nimubasa kushitamaho mu kubaho kwa Ruhanga. That was nibakyeta omulozo. That was a sample testing, testing, one, two. Yes. In the Kataringi language, we And call it it just collecting means season. the devil is under our feet. Kandi nikimanyisa ngu sitaani ari ahansi y'ebijere byaitu. Under our feet. Ahansi yes. y'ebijere byaitu. Oh, yes. Jesus. Sample, sample. Prophesy. Hallelujah. Hallelujah. You may be seated. Ushers nga you're so many. Abakyabazika muri bingi nimubasa kushitama aza muri omu corridor emwe. I want to see my people. I love them so much. Ninyenda kureba abantu banje nimbakunda munonga munonga munonga. Amen. Those who are behind, let me go and greet them. Kanze kwakura bari enyima. Woo. Jesus. Jesus. Prophesy, my father. That's what he's doing. Prophesy. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see. Beauty that leaves heart to adore you, and hope of our lives spent with I love you. I love you. Nimbakunda, nimbakunda, nimbakunda. Here I am to worship. Here I am to bow. Amen. Thank you for coming to the house of God. Amina mwebale kwisha mu Mukama. Look at anybody, give them high five and say, Reba ari mutari wa Evangelist muhereka has high greeted five. you. Omujoto mbulizi w'enjiri yakuramusya. Hallelujah. Hallelujah. So here worship, here I am to bow down. Here I am to say that you're my That's it. God. You're all together lovely, all together worthy, all together wonderful to me. Thank you, Jesus. Here I am to worship, and here I am to bow down, and here I am to say, We partake of the anointing. You're my We partake of the glory. We partake of the calling. We are saying as you called him, call us All too. together lovely, all together wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross, but I'll say. You may be seated. Nimbaasa kushutama. I'll do things vice versa, but only on. Ninza kukora The ebintu Spirit bitari of the Lord mukwenda is kwonka omuri here. byona omwoyo wa Mukama ari aha. Amen. Amen. You all welcome. Mwena nitubatangirira. Amen. Amina. How many feel and sense the Spirit of God here? Ni bangahe barikurira omwoyo wa Mukama aha? Thank you, Lord. I will introduce a few, but let me first do this. Ninza kugira abu nayanjuraho kwonka kambanze nkore eki. She. Go deeper. Scan someone here. Meditations of my heart. Oh. Be acceptable to you, O Lord, my God. I see the angel of the Lord is saying, I'm just beginning. I'm just beginning. Nindeeba marayika wa Mukama ariyo naagira ngu niyo nintandika, nintandika, niyo nintandika, niho natandika. Be acceptable to you, O Lord, my God. Let the words of my mouth, meditations of my heart. Hear me. Mumpurikize. I hear a voice Nimpurira ka in the spiritual realm. omu nsi y'omwoyo. I hear Nimpurira that you are called Doreen, ngu nooyetwa Doreen, but you were serving God kwonka okanoohereza Ruhanga in power. omu maani. But the devil stole your gift. Kwonka Sitaane ekiiba ekiconco kyawe. You're called Doreen. Nooyetwa Doreen, You were serving God in power. okanoohereza Ruhanga omu maani. The devil stole your gift. Sitaane yakwibaho ekiconco. More like you, Lord. I want to be like more of you. More of you. What is surprising me is as if like you're tied, like there is something More you're of tied to you, something. Lord. I want to be you. Let the words Is there another Doreen? Hariyo Doreen ondiijo oweereza Ruhanga. meditations of my It can't be her. It can't be her. It can't be her. This is be almost. Tarikubaasa kuba ogu, takuba ogu, takuba oriya. We n'omukyala mukye n'omukazi mukye. my God. And I sing praises to your name. Doreen. Doreen. Oh, Lord, Pray. praises to your name. Oh. Oh, Lord, for your name is great You're great. and greatly to be praised. I'm sing praise. I sing Doreen, Doreen, praises to Doreen. your name. Doreen, Doreen, Doreen. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for Is that your lady called name Doreen? That black one. is great Omukyala gw'orikwiragura nayetwa Doreen. and greatly to be praised. I sing praises She's small, to oh. your name. Ni mukye. There are She was serving praises, God. oh Akanaheereza Lord. Ruhanga. There are praises to your name. Don't allow anyone to stop you because God wants to take you far. Otagira owikiriza ngu akuzibire akwa Ruhanga nanda kutwara hare. And greatly to be praised. I sing glory to your, Your name. Oh Lord, praises to your name. She's called Doreen. Naitwa Doreen. Mother's here. Come, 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 come. come. Ija, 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 ija. Is great and greatly to be praised. Nyimbire erinnya ly'ettendo. Yesu. Erinnya Just stand there, stand there. ly'ettendo. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready, you people? Bantu mwe mwetegwire. Just remain standing there. Nyabiwe guma oyemerere aho kyonka. Amen. Amina. Thank you for coming to the house of God. Mwebale kwisha omu nju ya Ruhanga. God will do something great to you. Ruhanga naza kugira eki yabakorera ekikuru. Amen. Amina. How many are ready? Nibanga abetegwire. Hallelujah. Hallelujah. I want to recognize the presence of my biological mother. Ngenda kutama ekitinisa okubaho kwa maama kinzaara. Amen. Amina. And my mother in law. Namaazaala. Thank you for coming to celebrate this day. Mwebale kwija kujaguza izooba eri. Amen. Amina. And then recognize the presence of Thank you for supporting me and for loving God and for celebrating this day. Webale kumpagira kumpagika okukunda Ruhanga n'okujaguza izooba eri. Amen. Amina. Those who have given me gifts, thank you. Abampa ebirabo mwebale. Pastor Spencer, thank you for always committing yourself to come. Pastor Spencer webale bulijjo kwehayo kwija. The executive team, Ba members of executive, the partners, abashagiki, yeah, the pastors who are heading branches of TLIT. bapasita abari kwebembera amataagi ga TLIT. God bless you. Ruhanga abaheereza omugisha. Before I go any further, I want to recognize the presence of Rukundo Gift. Ntakagiire hare kandi ekinisa okubaho kwa Rukundo Gift. Come, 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 come. Ija, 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 ija. She's having concert on Sunday. Aine concert aha Sunday. The other time she came, eh? Buriya akaija She has been with us. atwire nitwe. Why don't we go and we support her? Mbona ahabw'enki tukugyenda tukamuhagira? Just is it what Ajit more? Adit. Aditi. And entering it is 10,000. Okutahamu n'omutwaro gwa papo gumwe guti. Amen. Amina. How many say we shall be there? Most of those in Mbarara and what? Nibanga abari kugira nibaza kuba bariyo na munonga bari omuri Mbarara n'ebicweka ebyetooroireho. You people. Bantu mwe Rukundo ekazahe. Akatwaro ka papo ninga obwitaano bubi. Okay, how many are saying that we are going together? Kale nibanga bari kugira nibaza kujana n'omubuulizi w'ekiri Timothy Kabale ati. When people come and sing for us and we are happy, Abantu bari kuja bakatoshongora tukashemererwa. we have to also pay back. Nitwe twine kubashashura tukabasiimaho obuzaare nibwomberwa ekigere. Amen. Amina. How many say they are buying their ticket right now? Kale 10,000. nibanga bari kugira bakugura tiketi zaabo hati omutwaro gumwe 10K. You give them to me. Bring the tickets. Amen. Kandi kuwa nagala babani abandi. Rubber band waje Yaba olinda ticket yawe ija buto If you want your ticket, you bring your Ha 10. Sunday niyo orija nayo tiine kintu On ky'orija Sunday nakyo. you come with it, nothing more. Wija noolabaho. You come with your ticket and you pass. Timwazija n'erizooba. Ah, eya Chris yagigura. Aha. Apostle Chris has bought his. You're giving it to somebody. Ngu ticket egi tugiyoha ino bashashurire. You know yagigurira. Bagiwe Mama Rachel worship team wuli wali. Let her represent her. Hey, that one. Akatiketi ka Rachel muzeyi wakamwa. Hey. Hey. Uh-huh. shall find ourselves there. Kale bagira ngu bataziizine nimuza kuzireeta. Na bamami boona ba obumwe nitwena twaza. Twaza aha aditi mbwenu hati obwo emeeza baakutubikira zinga erugamu. Chairman executive nawe nikwo okwe. Aha. Hallelujah. Hallelujah. So there is a man that has. Okay. Kale. What's the tape is how much? Emeeza neyekyazingahe? Eh? Me, I'm going to buy a table. Nyowe ninza kugura emeeza. Pastor Friday, don't rise up that you're going with me. You're going to sit in ordinary. Pastor Friday, you sit in ordinary. Okay, God bless you so much. Do you want to tell them like, Ine just a kyorikwenda word? kubagambira? Yes. Ah, noteekwa kuba hariyo akasya Ahari ha. abo abatakubaasa mutwaro ab'ekanisa yangye egyo ei ndikushabiramu There are those who enkumi cannot afford. itaano, we give you tickets. Wow. Mbwenu kandi owabakunda bakunda ata ab'ekanisa eyeya yabashariraho Amen. bamufuna mpola. So they are there. If you, you Reeba come and- omusigazi oriya niwe aine tiketi mwenda kumubingisa aha murimo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Webale munonga. Yeah. Amen. Amina. So it was on 26th of April, Mbwenu bikaba biri ebiro 26 okwakana. And I was burning charcoal. Nka ninyosya amakara. I was living in the world of questions. Nka nintuura omu nsi y'ebibuuzo. I was not contented Nka nimpurira ntamazirwe about some people and other people. Aha bantu bamwe na n'abandi. Asking myself, why are these like this and these like this? Ndikwebuuza ahabw'enki abantu abamwe bari bati kandi abandi bari bati. From my younghood, that was a question in my heart. Kuruga omu buto bwangye ekyo nikyo kiri ekibuuzo omu mutima gwangye. And then there came the tormentations of sicknesses. Rero kandi hiijaho okwitwa kubi kw'endwara. But I thank God Konka ninsiima Ruhanga that one day ngu izooba rimwe I met God. nkabugabwa na Ruhanga, amen. And He answered my questions. Kandi akagarukamu ebibuuzo byangye. He answered not one, not two, not three. Taragarukiremu kimwe ninga bibiri ninga bishatu. He answered all my questions. Konka akagarukamu ebibuuzo byangye byona, amen. In a few minutes, there is something I want to tell you. Omu dakiika nkye haine ekindi kwenda kubagambira. It's not that our solutions have not sometimes come to us. Tikugira ngu obwire obumwe ebyokugarukwamu byaitu titubitungire ninga tibitukireho. But the problem is, Konka ekizibu kiri ngu when we meet them, we do not embrace them ku turi kubibugana tubura kubibumbatira tubura kubimanya kubyikiriza because of the price we have to pay. Ahabw'omuhendo ogu twine kushashura. The moment you do not know the price, Ku orikubura kumanya omuhendo, you will lose the most precious things in your life noferwa ebyo ebirikukira kuba eby'omuhendo omu magara gaawe and you die crying. kandi ofa noorira. You die regretting. Ofa nooyefuuza. Thank you, Jesus. Webale Yesu, amen. I thank Him for giving me wisdom, Nimusiima ahabw'okumpa obwengye, for helping me, ahabw'okunyamba, and I accepted His calling. Kandi nkikiriza okwetwa kwe. Kiriza okwetwa kwe. I loved the word of God. Nkaba ninkunda ekigambo kya Ruhanga. I loved Nkakunda Kakunda. ekigambo kya Ruhanga. I followed it. Naakikuratira. Every day of my life, Buri izooba ry'amagara gangye, the word became pray for and I'm somehow confused. Obwire obumwe nimba niinyenda kushaba kwonka kandi obundi nindonda eky'okushabira mpurira byandabanisamu. Why? Ahabw'enki? There is a time Hariho obwire. we prayed for every single thing. Obu twashabiire buri kantu. You do not dare to tell us even to pray for food. Oku otarikubaasa kutugambira n'okushabira ebyokurya. Why? Ahabw'enki? There was too much love of God in our hearts. Omu mitima yaitu hakaba harimu orukunda kwa Ruhanga kwingi. The problem with the church of today, Obuzibu oburi aha kanisa y'eri izooba, amen, amiina, we follow God, nitukuratira Ruhanga, but sometimes love is little. kwonka obwire obwingi rukundo ni nkye. So, Mbwenu, from 2006, kuruga 2006, I can't say that I decided to serve God, tinkubaasa kugira ngu nkasharaho kuheereza Ruhanga, but the Holy Spirit captured me. kwonka Omwoyo Orikwera akampamba. And all that I would want to say, Kandi omuri byona ebi naabaire niinyenda kugamba, I would speak about Him. nkangamba ahariwe. I made a team of football in 2006, Nkakora tiimu y'omupiira 2006, but the order was before we pray football, we pray. kwonka ekiragiro kikaba kiri ngu tutakatiire mupiira tukaba twine kushaba. After football, we pray. Twaheza kuteera omupiira tugaruka tushaba. After going home, we go to church. Na twaza omuka twagaruka omuka tuza aha kanisa. People discouraged me Abantu bakamara amaani. because I had these younger children. Ahabw'okuba nkaba nyine abato, abaana bato bato bato. So they used to go to church and they pray when they are laughing. Mbwenu bakaba baza aha kanisa bashaba nibasheka. Bakaba nibareeba turi nk'abarikukora They were eby'abashazi. looking at us as if we were doing crazy things. But every opportunity that I got in life, Kwonka buri kagisha ku naatungire omu magara, I served God. nkaheereza Ruhanga. During my secondary, Omu kushoma kwangye kwa I secondary, served God. nkaheereza Ruhanga. To an extent, Kuhika aha rurengo, everything became nothing to me. ngu buri kintu kyona kikahinduka busha ahariinye. I wanted to serve God. Nkaba niinyenda kuheereza Ruhanga. And people don't understand why I wanted to serve God. Kandi abantu barikwetegyereza ahabw'enki naabaire niinyenda kuheereza Ruhanga. I was tormented by the devil. Nkaitwa kubi Sitaane. And Jesus set me free. Reero kandi Yesu yankomorora. Since he set me free, Kuruga obu yankomorora, I decided to follow him closely. Nkasharaho kumukuratira kutuura To haihi hear nawe. him. To hear him. Kumuhurikiza. To go deep in him. Kuza hare omuri we. To love him forever. N'okumukunda ebiro byona. Amen. I'm not perfect. Timpikiriire. But I follow him. Kwonka nimukuratira. I can't do enough, but I love him. Tinkubaasa kumanya ebirikumara kwonka nimukunda. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So, this is how TLIT came to existence. TLIT eti nikwo yaabiireho. From 2006. Kuruga enkumi ibiri na mukaaga. Me. Ruhanga akanyeta. They did not pray for me to have a gift, Tibaranshabiire ngu ntunge ekiconco. but I found myself gifted. Kwonka nkeshanga nyine ekiconco. Prophesying, Ndikuragura. praying for the sick. Ndikushabira abarwaire. Amen. Amiina. I don't know how and Tinkumanya I bata, can't tell, but kandi tinkubaasa that's how it kushoborora. happened. Kwonka kikabaho. From that time, Kuruga obwire obwo, slowly by slowly, mpora mpora, when I reached in senior 4, ku naakira omu siniya ya kana, I got big encounters nkatunga okubugabugana kwingi. where the Spirit of God was too much on me Omwoyo wa Ruhanga yaabaire ari mwingi munonga ahariinye. that I used to kneel to pray, Ngu nkanfukama ahansi kushaba, and the students who are sleeping in the dormitory start falling down. abeegi ababaire bababyama omu doomu batandika kweteera ahansi. Not only that, T'ekyo kyonka, I remember one day ninyijuka eizooba rimwe, we went to pray in our chapel. tukaza kushaba omu chapo yaitu. There is a reason why I'm telling you these things. Hariho enshonga ahabw'enki ndiyo nimbagambira So ebintu when we ebi. went to pray in the chapel, I wanted to go for football. Then I decided I took some a few to pray in the chapel. Nkanyenda kuza kuteera omupiira kwonka nasharaho nagyendaho nabakyeho twaza omu chapel kushaba. I remember we started praying in the morning. Ninyijuka tukatandika kushaba omu kasheeshe. We prayed and prayed and prayed. Tukashaba twashaba kandi twashaba. During like after lunch, Ahanyima ya kyamishana nk'aho omu bwire bwa kyamishana bwaheza kuhinguraho, the mountain started shaking orushozi rwatandika kutengyeta. where the school is. Ishomero ahu riri, ahu ryabaire riri. There is the wife to Apostle Chris. Hariho omukyara wa Apostle Chris, she's there. They were at school. Bakaba bari aha ishomero. The mountain shaked and they started going to hide in the toilet. Orushozi rukatengyeta batandika kuza kweshereka omu toilet, Abakiga baragyeta kamina. So Mbwenu that day, there is the way God encouraged me. Mbwenu eri izooba haine oku Ruhanga yangarwiremu amaani. Because the one people, the people I was praying for, they were four. Ahabw'okuba abantu abu nari ninshabira bakaba bari bana. Praying with. Abu nari ninshaba nabo bakaba bari bana. One ran Omwe akairuka. and went on the tree. Yaaza aha muti. And climbed it running. Yaagutemba nairuka. My And God. sat where like a bird can see. Yaashutama nk'ekinyonyi kyakubaasa kuteekama bati. And one became like a tennis. Ondiijo yaahinduka nk'akapiira ka tenesi. He started bouncing, hitting Yatandika almost kugira ngo- on the roof. Pa arikwetera ahansi agaruka ahaiguru, ahansi ahaiguru, ahansi ahaiguru. One girl started speaking in tongues. Omwishiki omwe akatandika kugamba omu ndimi. I had not had that encounter. Nkaba ntakabugana kubonaho okubugabuganwa nk'okwo. I started slowly by slowly believing that God is with me. Mpora Exactly. mpora nkatandika kukiikiriza nti buzimazima Ruhanga ari naanye. Amen. That is 2009. Egyo n'enkumi ibiri na mwenda. Another day, Izooba erindi, we went to pray for somebody. haine ou twagiire kushabira. And this person was across the lake. Kandi omuntu ogwo we okaba nooyambuka enyanja kuhikayo. But there was too much witchcraft. It is called Mujela. Ekyaro nibakyeta Mugyera kikaba kirimu oburogo bwingi. I went to pray. When we went to pray for that person, Ku twagiire kushabira omuntu ogwo, while we were on the small canoe. tukaba turi aha ryato eri ery'enkasi tu tu niko barikurivuga basyo. And they sent us a swarm of bees. Baatwoherereza omuzinga gw'enjoki. And the bees hit us and we became white. Enjoki zaaturuma twena twayera nk'orubaare. But no one felt pain. Kwonka tihaine waasaasire. Amen. And we crossed. Twayambuka. I went and I remember a girl had. Have you ever seen girls who have like, people have legs which, like here down, it is like this. Murareeberaho abantu abarikuba baabaire abarema okuguru nka bati kwahindukire kukaranza bati. It's the first time I saw the leg straightening. Niryo izooba rinabanza kureeba okuguru nikunanuuka. And I believed that God is with me. Nkaikiriza kandi ngu Ruhanga ari naanye. Those people to know that they were witch. Okumanya ngu abo bantu ba Mugyera bakaba bari abarogi. When we went, they sent us again witchcraft. I don't know who was bewitching who, but then they sent us again witchcraft. Ku twagyenzire bagaruka batwoherereza oburogo. Timanya owabe naaroga oha n'oha, kwonka bakatwoherereza oburogo. The boat started, it wanted to sink in water. Eryato rikaba niryenda kwibira omu maizi. And then the water filled, they were fetching, putting. Amaizi gakaba gaijura omu ryato, babayo bataha, gaijura bataha, gaijura bataha. And we reached a time, because it was at 10 at night, we reached a time and we know that we are dying. Zikaba ziri shaaha ina z'ekiro tukahika obwire twamanya ngu twafa twafa kwisha kwisha. But before I had dreamt a dream. Kwonka ekyo kitakabire. America when I'm, Ndikureetwa okugarura busyo omuri Amerika. when am I 83 years. Nyine emyaka 83. Ono si So wakufa I told kati. them, Mbwenu nkabagambira. me, Ngu nyowe, if you people you're to die, bantu mwe mwamuri ab'okufa. bye. Mugyende gye. Me, I'm not dying. Kwonka nyowe 83 takahikire ntakagiire Amerika kubuurira engiri abarikufa timbarimu. So I believed in my heart again. Mbwenu nkagaruka niikiriza omu mutima gwangye. So I decided, Mbwenu nkasharaho. 2009 I was in senior 4. Enkumi ibiri na mwenda nkari omu siniya ya kana. I decided Nkasharamu. 2000 in senior 5 to fast until God answers me, until I see him. Omu nkumi ibiri ndi omu siniya ya katano nkasharaho kusiiba mpaka obu Ruhanga arangarukemu. My mother had a hotel. I used to fast. I would not eat at school until in the evening. I used to go and eat from there. Mama wanje akaba aine Breaking the akahoteri, fasting. aha ishomero nkansiibayo nsiibire, nsiiburuka omu mwazyo naaza omu hoteri ya maama. And I want to thank God. Kandi niinyenda kwebaza Ruhanga. The God that I saw Ruhanga ou naareebire has been with me. atwire naanye. He has never left me. He Takandigaga, has never takandekaga, disappointed me. Takandeebyaga. Wow. This is what I want to teach you. Eki nikyo ndikwenda kubashomesa. If you are not ready to pay the sacrifice, Waaba otetegwire kushashura empongano, forget to be successful in this journey of life. yebwa eby'okuba omusinguzi omuri oru rugyendo rw'amagara. It's not there. Let me tell you. Obusinguzi obwo tiburiho. Everyone has got a price to pay. Buri muntu weena aine omuhendo ogu aine kushashura. The truth is that in my journey, I have been seeing God, Amazima gari ngu omu rugyendo rwangye ngumire nindeeba Ruhanga ntwire nindeeba Ruhanga. but the price Kwonka omuhendo is always needed. buriijo nigwetaagisa. Let me tell you something. Ka ngire eki naabagambira. You have to believe God Oine kwikiriza Ruhanga to an extent. kuhika aha rurengo There is nothing that can cause you to doubt. ngu tihariho ekyakubaasa kukureetera okubangaanisa. If there be something that can cause you to doubt, Hahariho ekikubaasa kukureetera kubangaanisa, the devil has a place in you. Sitaane neeba eine akaanya omuri iwe. The moment you have some doubts, Ku orikugira okubangaanisa kwona, the devil takes over. Sitaane neehamba. When God speaks, is everything going to be smooth? Ekibuuzo, Ruhanga ku arikugamba byona nibigyenda kuba byorobi biboneire bishemeire? No. Ingaha. Am I speaking to somebody? Nyine ou ndikugamba nawe. Things cannot be smooth for you. Ebintu tibirikubaasa kuguma bikworobeire ngu nsaya yangenda mu ggulu aa. Sometimes they become tougher and tougher. Obwire obumwe nibiguma biguma kandi bigumira kimwe. Eh? Eh? But yet God is with you. Kwonka kandi obwe Ruhanga ari naiwe. Can you believe that God was speaking in the rain now? Neki nitubaasa kwikiriza ngu obu turi omu njura aha Ruhanga yanaagamba? Wow. Hallelujah. Hallelujah. How many would want to be great? Nibangaha abakwenzire kuba amaani? If you want to be great, Waanonda kuba ow'amaani, decide to take a tough journey. sharaho okutambura orugyendo orugumire. Decide to take a tough what? Sharaho okutambura orugyendo orugumire. If it can't be tough, Rwaba rutarikubaasa kuguma, then there is God is not involved. nikimanyisa ngu Ruhanga tarurimu. Will things become better later? Ebintu bwanyima nibiza kutereera bibonere? Yes. Ye. But they don't begin right. Kwonka tibirikutandika bitereire. Who was the mother of Jesus? Nyina wa Yesu akaba ari oha? Mary. Mariamu. He saw his son being hated. Akareeba I feel. Nimpurira. Eh? Eh? Ora wagira. I feel scared. Nimpurira natiina. When I see somebody who's ready for victory, Ku as God calls you, Ruhanga ku arikweta. as long as you have something to break, Ekikuru oine ekyokuhenda. understand you will fight. Yetegyereze ngu Sitaane naija kurwana. So, there is a point that the Spirit of the Lord has put on my heart. Mbwenu hariho enshonga nkuru ei Omwoyo wa Ruhanga yata aha mutima gwangye. In every family, Omuri buri ka, in every society, omuri bantu abatwire hamwe, in every place, mu buri mwanya, or country or what, ninga ihanga ninga ki, there must be that pioneer nihateekwa kuba hariho ogwo omutandiki to make people break through. ow'okutuma abantu baarabamu. Engaro muziteere n'obu kiraabe. That person, Omuntu ogwo the devil must fight him. Sitaane nateekwa kumurwanisa. But that person, Kwonka kandi omuntu ogwo he carries the future and the blood of his family, of his people on his head. naayekoreire ebyanyensana n'eshagama y'abantu be b'eka yaabo aha mutwe gwe. Am I speaking to somebody here? Nyine ou ndigamba nawe aha. I didn't know Nka ntarikumanya that I'm carrying the success of our family, ngu nyekoreire obusinguzi bw'eka the yaitu. address of our family. Ahu abantu baitu bari ab'ekika kyaitu. Hallelujah. Kurwana nabo bazirekera abaana The bawe fights you don't fight now, you forward them n'abaana to your children. baryazigwana nabwe nabo baba Your batazigwaniye children will bazirekera fight them. abaana If they don't overcome, they leave them to their children. rero ebintu biguma nibigenda biso And things keep moving that direction. okwisoba ari kurugamo omutitizi Until ori kurugamo ari kutitira one person akaja who doesn't kama fear comes, mbaya na says and mbaya let come what may. Abishemwe turi kugamba ngo omuntu akarara eh, ni muri akajura akampaha You see this little rain. Ah. Aka n'akaana kayo. Ehe. Amina. Amen. Apostle Christ has stayed at my home when God has instructed me to pray nights. Apostle Chris atwireho omuka wangye Ruhanga ndagiire kushaba omu kiro- kushaba ekiro. Even if it rains like what? At least Kiraramu kwonka ninshaba. Prophet Brian Prophet Brian was at my home akari omuka wangye when God had instructed me to pray. It Ruhanga was ndagiire 3 kushaba months like that. kumara ameezi nk'ashatu I would sit in it until it. nyenje shitamamu mpaka nshabire. Why all that pain? Ahabw'enki obwo busaasi bwona? Emikono wagigarutse enyima When you put your hands backward, noyita abowanyu you kill people of your family, oyita abaana you baawe kill your children, oyita n'ebyawe and you byona kill everything that belongs to you. nishaba hagira abagenda bari kukimanya ngu Ruhanga akabeeta kugira ngu family z'owanyu I zirugeyo pray some of you go back knowing that God called you that your families may be mureme redeemed. kukompromisinga Do not compromise. Eh? Eh? Ruhanga ku yabire arikwenda ngu Isirayiri ejunywe When God wanted Israel to be saved, akeeta Musa he called Moses. Eh? Yes? Musa yabonabona Moses suffered. Eh? Yes? Aza owa Farao. He went to Pharaoh. Farao yanga kwikiriza. Pharaoh refused to believe. Abaana ba Isirayiri kabire kabaho. Abaana ba Isirayiri akabire kabaho koona. Whatever would happen to the children of Israel, Bagira Musa watureetere they would kutubonabonesa. say, Moses, why did you bring us in the wilderness to suffer? Amina. Amen. Iwe ori aha mpa nimpurira omwoyo arikwera arikugambira omuri nye nti You who is here, I feel the Holy Spirit telling me inside me to tell you. Hari ekyo oshemereire kuhenda owanyu kikarugayo There mpaka is that kigenze. you're supposed to break in your home that may live permanently. Konka Sitaani terakwikiriza. But the devil will not allow you. Orugendo rwangye I started my journey. nareeba amaani ga Ruhanga. I saw the power of God. Senior 1, senior Senior 2, 1, senior 2, senior ekyo 3. myaka senior 4. Those years, senior 4. Ruhanga ku yantumire When God sent me, things got hard. byayanga. Things. Gambira mugyenzi we ngu byagira ki? Tell your neighbor that things failed. Hariho obujulizi bumwe obu ndenda kubaheereza. There's a testimony I want to give you. Ruhanga ku orihurira ngu akwesire If you ever hear that God has called you, wamara kuhurira iraka rye when you hear his voice, otarigaruka enyima. never go backwards. Wayeyongyera omu maisho naguma akukwitse When you omukono. proceed, he keeps holding your hand. Amen. N'ebi orikureeba ngu bigumire bigumire Even things you bigumire see as hard, hard and tough, naguma akukwitse he omukono. keeps holding your hand. Amen. So Ruhanga ku yanyesire So when God called me, namara emyezi 6 I spent 6 months ndikuza omu kibira ky'owaitu. going to the bush in our place. Tinashoborokera abantu. I wasn't understandable to people. Abantu tibanshenga. People did not understand me. Konka okwo empeho niyo Ruhanga yakorire endagaano hamwe But nanye. there, it's when God, where God made a covenant with me. Ruhanga tarakora endagaano niiwe God will not make a covenant with you mu kushemererwa n'omu kusheka. in joy and laughter. Naza kugikora niiwe omu He busaasi. will make it with you in pain. So ninyijuka orunaku rumwe So I remember one day nkaba ndi aha rushozi I was at the mountain. enjura yagwa. It rained. Yagwa eri erikugwa ekamara nk'eshaaha nk'itaano etagizire This ekiza bati I kept shaking like this and shivering ku naize nagwa ahansi. after I fell down. Nagumaho nk'oku oguma orikutetema bati I remained down but shaking like this. bukaba buri ekiro. It was in the night. Bwasha Paralysis leaving. kashwa nkemerera. And I stood again. Buri muntu weena ou murikureeba Every person you see, nyenda amatu ganyu mugambi I want you to give me your ears. ari ahaiguru kuri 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 Who kuri is up there aine ekyama eki yakozire n'endagaano has ye. a secret and a covenant he made. Murikwetegyereza? Do you understand me? Abamwe nimuteekateeka ngu n'orugyendo rwanguhire. You think it has been a simple journey. Konka ku naremireyo nkaremerayo. But when I clinged there, Karemerayo. and clinged there, Karemerayo. and clinged there, Karemerayo. and clinged there, Karemerayo. and clinged there. Rukaba ruri orunaku rumwe. It was one day Ruhanga yangambira. God told me, Yangira ngu look east. He said, Look west. Reba Look north. burugwa-izooba, Look south. burengerwa-izooba, I've omu given you mashuuma the world. n'omu mambuka nakuheereza ensi. Amen. Ruhanga ku arikugamba niwe nibanga abu Ruhanga yagambire nabo. When God speaks with you, Ninga shi nkabaho obunabi. how many have gone spoken to Ruhanga or ku who have arikugamba prophesied upon? niwe. When God speaks to you, Abishemwe nikiba kitaawa. Brethren, it is not Nibwo Sitaani kutandika n'okugwanira. that's when the devil starts fighting even harder. Sitaani bwe arikutandika kugwanira kimwe. That's when the devil starts fighting even Kandi harder. ebimwe Ruhanga yagamba niwe hunama. And sometimes when God speaks to you, please keep quiet. Amiina. Amen. Yagamba niwe gira ki? When He speaks to you, please keep quiet. Omuntu wa Ruhanga orikugamba na Ruhanga kurungi. A servant of God who speaks to God very well, Obwire bwingi nareebeka nk'ori confused. sometimes he may seem to be for confused Akuba Ruhanga naaba akukwasire mpaka. because God Walitwara also, ei arikugira He ki? takes you wherever He Niwe wishes. mwaho orikuza nooba otarikuhamanya. Sometimes you don't even know where you're going. Bambi. Mpurira abishemwe. Do you hear me, brethren? Ebyabire nibibaho bikabaho. Those things which happened, happened. Tukatandika orugendo rw'okujunywa. We started the journey of salvation. Pastor yemerera. Pastor, stand up. Amiina. Amen. Tukaba nitutambura kumwe. We used to move together. Ogwo niwe mama wa Colin. That is a mother of Collins. Tukaba tukunda ekigambo kya Ruhanga. We loved the word of God. Twaturuka omu tawuni turi kutambura. We would move from Kabale Tugamba town, ahari Ruhanga. sing about God. Ningireeba tindikumanya iwe mbwenu kiyabire na eh? I don't Akuba know. twatugambaga Ruhanga zika nka shaaha itaano tukyari kugamba I don't know what Ruhanga. the husband would think, Obwe but turi kugamba ebi would twahurira. speak about God until like 11 and thinking, speaking Ebi of twahurira that omu ruteerana. which we would have had from the crusade. Mata buri kumanya ababiri bari committed abari committed. Among the people whom I knew who are committed and who are committed. Akarara rushozi She aine is. enda y'okuzaara. She used to spend nights on the mountain when she's having a due pregnancy. Amiina. Amen. Obujulizi obu ndikugambaho nabumanya. That some of the testimonies I'm talking about, she's aware of them and she knows. Kandi webale kuheereza Ruhanga. And thanks for serving God. Amiina. Amen. Ebintu birikumara gabaho Things do not just happen. n'orugyendo. It's a journey. Eriza turimu nitujaguza emyaka 20 Today we are celebrating 20 years okuruga obu Ruhanga yanyeta. since God called me. Konka ebintu bire bitakizire ki? But things have not been that easy. Konka waguma omuri Ruhanga But when you remain in God okamukuratira and you follow Him, oryamaliriza ori omusinguzi. eventually you will overcome. So nimbashaba imwe abari aha mpa So I request you who are here, murebeke make sure mwahamira ahari Ruhanga. you cling unto God. Sitaani ku erayita ekyo ekiri omuri iwe If the devil kills that which is in you, neeba yayita bingi. it will have killed much. Ture nimbagambira I've all along been telling you, hariho omuntu ori aha mpa there's someone here. iwe mbwenu Yesu asiimwe. Praise Jesus. Olunaku oru naabaire ndikwenda kubirugamu The day I wanted to quit, ninsiima Ruhanga akangumya ati I naabirugamu. thank God He strengthened me. I didn't quit. Akwana olunaku oru rumwe oru naabaire ndikwenda kubirugamu. Because it was one day when I wanted to quit. Omuburizi w'enjiri omwe One preacher akagira tumukurate tugende kubuurira nawe. told us to follow him and go to preach. Yatwiha Kabare We made us move from Kabale ngu turi kuza Rukungiri. that we are going to Rukonjiri. Yatwereka ngu twasimbura shaaha 11 z'akasheeshe shaaha 8 nituza kuba twagizire He ki? showed us that when we set off at 5 a.m., we shall have reached in Rukonjiri by 10 a.m. Shaaha 11 At 5, nawe akaba atarikumanya n'omuhanda ogu turi kutoora. he also didn't know the way we Kahaba were twaba following. shaaha 11 nibwo twari turi We Nyarushanje. missed the way until we were at in Nyarushanje at Ebigere 5. byangye bikaba bizimbire byona My biri feet nketenesi. were all swollen. Nagira nti mbishi I said, now, ninyebonabonesa ki? why am I even suffering? Nagira ati nkakora ebindi. I said, can't I do any other thing? Nayanga ogwo muburizi ezo shaaha nkaba nimwanga. I hated that preacher at that time. I really hated him at that time. Ahakuba tukaba twahika Nyarushanje turi kuza Kyaruhotora n'omuhanda oguri kutoora tituri kugira ki? We had reached N'okugenda Nyarushanje turi going to kuhabuza. Charuhotora. We didn't even know the way. We would ask for the way along as we walked. Ku naabaire nkyari aho mpaho nshutama aho mpaho tukaza nk'akagera obwe tukaba twine emeza okurya eminekye All of a sudden, as I was sitting on a certain stream, we only had money that was enough to buy for us yellow bananas. turi kushuka amaizi aha bigyere We were pouring water on our feet. tukaba tujwire n'igiina We were putting n'igiina on muzimanya plastic shoes. Nigina. ku twabaire turi aho tukyajwire n'igiina turi ku huh? Nibazeta bagiga hale. Nkaba nyine emyaka 16 I was 16 years of age. ndikwebuuza eki ndikwebonabonesa I was wondering why I was mistreating myself. Nahurira akeshongoro karikugira I had a song saying, turi omu rugamba turi omu rugamba mutakagira obwoba kamanda washangwire nk'omuntu owanza aha rubaju yangambira ngu It was as ogwo if someone kwebembere was by tuwe my kamanda side, wawe saying that he that kamanda is wawe leading ni is not Yesu your commander, your commander is Jesus. Indeed, he was there. ogwo nawe kandi nkaba nagwa nkaba nabirugamu That year I had backslid totally, I was about to quit. Nyenda kusiima embabazi za Ruhanga I want to thank the grace of God. ku twari twatamburaho na kilomita etakahikire When we had walked, it was even not yet a kilometer. abaabire nibaza kubuurira turi kubuurira barugire Mbarara People had come from Mbarara going to preach where we were batushanga aha going. muhanda bakabiine amamotoka They twazamu found us on twahikayo the way they had cars, we boarded and went. Wow. konka nogira ngu nibiba byanguhire But do you think things are always easy? nabwe tukahikaho twabuurira Even then, we reached and preached. kuba ico bantu omu karuumu ngu n'okushabira abagwire When we reached, they put me in a room that I'm to pray for the sick. emizimu eriiya tindamanya oku yabirekeera korora kushe n'okweyeyamura ou washabira guma nayeyamura I don't know how those evil spirits were. They were just coughing and so yawning. nkaba ndyaga nshuba nza kushabira emizimu baguma I nibeyayamura would eat and pray for the naye demons. kandi And they muto kept mu mwoyo yawning. ntarikumanya I was ekyokukora also young in the spirit. I didn't know much to do. twabuurira enjiri twabuurira enjiri We preached the gospel and preached the gospel. ogwo kubanza gwahika Monday came. Ku gwahikire When Monday reached, abanyankore nibamanya kuti barukungi nabo abanyarukungi nibamanya nibamanya kukoma entanda z'ababu. batuha ebitoki bagira ki They gave us matoke and konka everything. babituha twenda kushuba kutambuza But giving them to us yet we are supposed to walk again. Ateekateeka wano otambuza ebijoro olemerwe Bibuli watandika ekitoki. bakaba bari kureba ndi kubashecherera You are giving nkabatinya them to them and saying, huh? Mukama simu okotiine family y'okuliisa. ndikuteekateeka kuruga Kyaruhotora kushuba kuhika Kabare I was n'ebigere thinking of how we reached Charuhotola back to Kabale on feet. On my feet. ahabw'okugira tukaba tutiinemu tukabanza twanywa chai eramara Because we didn't have money, we took enough tea. Gava mu Kugira kulya. Eh. orabwine kukora ekintu ori intentional Do you know, nomanya kukola ekintu okigyenderera oyine ky'orikwenda ngu oyihe omu kintu ekyo. Akachayi bakakanywa nakali kalimu. so nanywa nahurira mbwenu munda nagira ki So I took enough and I felt my stomach was full to capacity. twatandika orugendo We started the journey. tukarugaho shaha itaano We left at 11, twahika shaha mushanju z'ekiro nka shaha We mushanju ninga munaana z'ekiro reached in Kabale. Kabale at 1 or 2 a.m. Obwabe ebitookye bagira bata. ebitoki tukabinaga tindamanye niba bitiraho ko twebembire okanobitayo I don't know where they put the matoke. My God. Hallelujah. Nibagyetare bahindukire ya Evangelist Timothy Kabarebe. yaba otanywerire otanyweriza okanyweza If you don't stand firm, toryayereba omu buhanguzi you will never see yourself in success. Hey, hey. Uh-huh. haleluya Hallelujah. aho nagurukaho There I jumped that. mwene njire egi mpa Now this gospel. kanzeho masaka Now let, huh. kutwagire Let me go masaka to Masaka. When we went to Masaka, hariho pasita omwe there's a certain pastor. yomwe arika n'okutera entenyo okutera entenyo nimukimanya muru muru eh? okutera entenyo nimukimanya ogu muntu arija aja akandebe eh, akakugambira akakamisa eh? Akali omutezi w'enaku. Sasa Mu Luganda bamuyita musibira akahinduka mugwa. nk'omukazi wa yubu ogwo mushaija ogwo empaho That man became like a wife to Job. yaija cyangwa arika ruhanga yakutumire He would come and say, Hey, you said God called you. nti ye I'd say, Yes. ngo kare Kale. twagarukayo Would go back. Eh. yayijaga muka- yateekwaga kurebeka ngu yiija He had to make sure he comes. Muzeyi tumuronde tumutayayire. mwampurira bishemwe Do you me, brethren? enjara yatuma We felt hungry. mbwenu okamba kandi bamwita na kibinje There's a man called Nyakibinge. atambura twatambura amina Amen. so kunahikireyo When I reached there, ko omucwe gwanje nazo naja munonderaho kuba ndashabira as my habit, I said, Get me where to pray from. konka nka ntari kushaba kandi ko omukazi ayine enda But I wasn't praying, I was like a pregnant woman. Nibakweta okushagirira. Eh? Eh. Kangumaga ndi bati. I would keep holding my stomach like this. So ku naaherize naareeba bari kwigirira kunyetaho. After my time was about to reach, Nagira nti eh I said, Oh, buti nkore nta. now what should I do? Nahita Hannington yantambuzayo namugira nti buto I mpaka called kandi Hannington. nasharira We had hehe. the walk a bit, a bit. I told him, Nahira support ngu my akabeho walk around. konteeramu mbeho That kurungi. maybe when I get fresh air, I will be a bit better. Amina. Amen. Abishemwe Brethren, kunaize nahurira bari kugira ngu omuhereza ruhango w'amaani ari kuruga nka yari Sharon w'ebiro Mukama. The mighty Barangira, servant of God is barangira. coming. They declared and declared and announced. Obubwire nka ntino uri kuntamburira aha rubaju. By then, I didn't have a personal bodyguard. Nija bati nyine Bible So I yanjye. came holding my Bible. Bambi. Nk'omuntu oijwire omwoyo orikwera. Like someone filled with the Holy Spirit. Amina. Amen. Nashutama. I sat. Ku nashutamire. When I sat, Bayeshongoramu bayeshongoramu they tiyahika sang time a yokugira bit ki and sang yokuzaha and akatuuti. time to minister came. Mu Masaka. Masaka. Abantu bashutamiye. People are filled there. Greater Ekindi Masaka. kwijuka What I remember ku naagire kugamba when I started, I tried to open and Kaura. my mouth think ori kureeba ekitiinisa seeing the glory, kwonka ekitiinisa kitakabiireho but before the glory, there is a battle. hariho omuhanda ogu oine kuraba There Aja timosi we And you say, Timothy. nanye mbakyari kutambura And tukaba turi kutambura akataara kabire karyesere twabe nituza kubuurira ekiri omwirima we gwakwasire were walking where we were going, it was already dark. The place must have been mountainous. Ngu bakalenga enkingo. Mukama. Obwe Ruhanga kanyeta. Yet God called me. Akagamba nanye. He spoke to me. Yagamba niwe tikirikumanyisa ngu nibyanguha. When he speaks, it doesn't mean things are simple. Konka oine kugwana mpaka osingwire Sitaani. But you must fight until you overcome the devil. Abishemwe. Brethren, Imwe abishire hanuya. you who have come here, Okujunywa. Salvation. N'okuratira Ruhanga. And following God. Timizaano zaano. it's not a joke. Namwe nukambagambire. Let me tell you. Ruhanga yangambire ekindi kyokora. If God tell me to Nimanya do, ngu orutaro rwagira ki. I will know that the battle has just started. Akwata akagambaga ngu orutaro Because has never spoken and the battle doesn't yagamba happen. Farawo nateekwa When kwimuka. he speaks, Pharaoh must arise. Farawo tari Let Pharaoh letting you go is a battle. okubirugamu n'orugira ki. Quitting is also a battle. Reka mbagambire. Let me tell you, Nintuura omu life. I live a life Ei ndikumanya ngu Ruhanga yatanyambira ebizibu byangye byangye. which I know that if God doesn't help me today, mine is done. Bambi. Yine nk'oku ndikwikiriza omu maani gangye n'akakye. There is no Yaba atanyambire If he nyensakare. doesn't help me tomorrow, I'm done. Konka ayegyendesereze waaza kugwana nanye. But be careful when you're Waaza to fight kugira ngu with haine me. nk'eki orenda When kugira you're ki. to do anything against me. Ahakuba nimba nk'ekishema mbirekyera oha. Because I pretend to be a fool, I No, no, act like a fool and ntabimureki leave them to hamweru God. na nindeeba nakira kungwanirira. Even if I don't leave them to him, I see him, he normally fights for me. Mwantekyeza ab'eishemwe. Do you understand me, brethren? Ahakuba nkazuura ekyama. Because I discovered a secret. Ahabw'enki takafiire Timothy mbishi nyowe ndebuza ahabw'enki nkyahuriire. I even wonder why I've not yet died, why I'm still alive. Ahakuba ebi ndabiremu Because the things I've passed through n'ebindebire and the things I've seen, they are many enough to kill me. So I'm still alive because of God. Mbwenu nkihuriire aha bwa Ruhanga wenka Only, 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 only. wenka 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 wenka. Nyenda ompurire iwe ori okwe mpa orikweyeta mukye orikweyeta otiine I want you mugasho, to listen to me, orikweyeta you who is there, and you call yourself small, you call yourself useless. obuzibu n'okugira toka embracinge Ruhanga The kugira problem ngu is omukwate because omu- you've not yet embraced God to get you out of captivity and you cling at Him. Kugira ngu So mutendere ebindi kukora. mumpurire ab'eishemwe. So listen to me, brethren. Ruhanga yayakwesira okamureba aha rushozi buzima. If God calls you and you see Him on the mountain, surely. Tiyo byorobize buzima okabitamburamu Wouldn't you bibyo have byorobi. simplified things and you pass through them when they are simple? Eh? Eh? Nagyenda nangwa nahikire Kampala ndimu nimbiguraguruka tikwe. I'm skipping some stories, but I've gone now, I've reached in Kampala. Amiina. Amen. Naye ebintu nabyo tibyagira ki? And even in Kampala, things did not become easy. Konka nintuura ningwana mpaka kurebeka ngu But I keep fighting Nahikiriza ekyo and eki make Ruhanga sure I yanyitiire. fulfill that which God called me for. Amen. Mpurira maama, mpuririwe taata, mpurira Listen to iwe me, ori okwe. mother, father, whoever you are. Okusingura Overcoming, tokasingura wenka. you do not succeed Noba oine alone. abu wasinguza. There are those you help succeed. Konka nibashaba But I request you, abari aha mpa. those of you who are here, Gyenda ahagye orutaro ruwaremeraho. go and be persistent on a certain Mpaka battle osingwire. until you overcome. Sitaani The devil terakwikirize ngu okifune nk'oku will orikureeba omu not allow kyangu. you get it on a silver plate. Konka yaaba wakifunire But once you receive it, oryatura oine obujurizi. you'll always have a testimony. Hallelujah. Amen. Reka mmalirize bati. Let me conclude like this. Emyaka egi mpaha These years, ei nahisa nimpeereza Ruhanga. which I've spent serving God, Eki nyetegyereize ni kimwe. what I've realized is this. Shaba munonga Pray so hard okusobola Ruhanga arikukora endagaano hamwe naiwe. until God makes a covenant with you. Mwampurira? Do you hear me? Yakora endagaano niwe terihendeka. Once He makes a covenant with you, it will never be broken. Shaba munonga okusobola Ruhanga arikora endagaano niiwe. Pray so hard until God makes a covenant with you. Eki Ruhanga arikugamba What God speaks, namaliriza akikirize. eventually He fulfills it. Mwampurira ab'eishemwe? Do you hear me, Eki brethren? Ruhanga arikugamba whatever God speaks, Whatever God speaks, eki Ruhanga kyona he eki arikugamba, finally fulfills it. muheru nakihikiiriza. Hallelujah. Hallelujah. Nandashaba niza ku- niza kusha otiremu na bamami otiremu koraba ori Including hanuya my oine mothers. nka pastor omuko wawe. If you're here and you have a pastor in your home, Bakujeta bati nani ndamwemerera hamba. I wanted you to stand here. Ori nko mwenu oine Yes. Omuko wanyu waba oine munyanyoko, oine baro, oine omwana wawe ali pastor, nimwe aliyo nayeta. Nenda mwemerere hamba. I want you to stand on the pulpit this side. Eh, ndashaba na bamami mwije mwemerere. Even our mothers, please come. Abashwirwe ba pasita, abaziire ba pasita, abashwire ba pasita. Mwine banyanyo kwimwe. Mwategereza eki nagamba sho kibashobororere gye. Omuko wanyu waba mwamwinemu omuheereza wa Ruhanga, nabaasa kuba ari omwana ori kumuzaara. At least yoramuzaara, at least yoramuzaara ari pastor. If you are a parent to a pastor, ninga washwirwe pastor. Eh, muka pastor ninga eh. Ori muka pastor, ori omushaija wa pastor, ori omuziire wa pastor, nibari kweta abo. Omuko Kale. Mwemerera mutere line hano kugira ngo mbarebe. Make a line that I may see you. All power Abari ahansi tugume okwo, abari kunuya ni bingi. Hallelujah. Hallelujah. So mwemerere gye nyenda kubagambira. So stand very well, I want to tell you. Nyenda kubashaba. I want to request you. Mugende mushabire abo bana banyu ninga sha abashija banyu ninga sha Go pray for those children, abaheereza bari omuri imwe. your servants of God, those servants of God who are in your Nobaasa families. kushanga omwana wawe ayegwire ensi yona Ruhanga namubariraho ensi. You might find that your child is carrying the whole world and God counts it on him or her. Iwe ogwanisa obuheereza obwe. And you fight that ministry. You're right. Ezi sha mu Uganda hoona, almost mu Uganda hoona turimu. Right now we are almost in the entire Uganda. Somehow, somewhere, I'm inspiring people. Omurindo ningo gundi nyemereza abantu kandi mbatamu amaani n'omwete. Nimbashaba. I request you. Mugende mushabire abo baheereza. Go pray for those servants of God. Hariho abantu. There are people. Ogu ni mama wa Wilbrod. This is a mother to Prophet Wilbrod. Prophet Wilbrod. Hariho abantu abo mbugiine. There are people whom I've met. Okurugira eki Ruhanga yagamba niiwe. Depending on what God speaks to you. Oreeba ko ogira ngu tiwamuyamba ogwo runaku yaryo ogw'okufa. You see that if you had not helped that person, he would have died maybe that day. So abaheereza ba Ruhanga. So the servants of God. N'akanywa ka Ruhanga. They are the mouths of God. Akarayamba ensi. That will help the world. Ruhanga takabaasa kwija we nka Ruhanga. God cannot come as himself. Konka naagira ki? But he comes. Naakozesa abaheereza. And uses his servants. Ogwo nobaasa kumureeba ari ah'eri izooba. You might see that person on a low level today. Nobaasa kutamwetegyereza. You may not understand him or her. Mama ari aha mpa tibaranyetegyereize. My mother is here, they didn't understand me. N'obu naabaire mbagambira ebi naayorekwa tibaragizire ki. Even when I would tell them what has been revealed to me, they would not understand. Konka omuntu yaarikugira ngu Ruhanga anyesire ninga ngizire ki. But if someone says God calls me, mureke iwe. Please let that person be. Mwampurira bishemwe. Do you hear me, brethren? Nimanya mwe nimukora meetings mugira ngo omwana yahaba ogu I know yabe sometimes you mpabe, hold meetings and you say mumushabire this kyonka child is nico kiri getting astray. kumumara. Just pray for that child. It is Imwe abari enough. hanuya. Because those of you are here. Muri omu maisho g'omuntu. For Eshaaha ezi mpa abantu bajunigwe. Right now people got born again. Abantu nibaheereza Ruhanga. People are serving the Lord. Okugira ngu Ruhanga akanyeta yantuma ngu mba of God. Mugwenegyeze. Please ignite it even more, rekindle it. Ahabw'okuba Ruhanga. Because God. Muri abo bantu naabareebamu amahanga mingi Sees munonga, many munonga, nations munonga, in those munonga. people. Yesu asiimwe. Praise Jesus. Nibaasa kutaba nk'oku muri kwenda ngu bagire ki? They may not be as you want them to be. Nangwa nibaasa n'obutaba holy. And some of them may not even be holy. Konka Ruhanga akyari kubakoramu omurimo. But God is still doing a work in them. Mugyende musapotinge abaheereza ba Ruhanga. Go support the servants of God. Mugyende mubashabire. Go pray for them. Mubateereho akarimi. N'omugarukayo. You can even go back. Amen. Amina. Amen. Amina. Glory Jesus. Ekitiinisa kigarukire Yesu. Abandi ninyenda ngu oshabe ogye Ruhanga akore endagaano hamwe nanye. Others I want Amen. Amina. Aje owashaba agire ngu Ruhanga akore endagaano hamwe nanye. Let someone pray and say, God, make a covenant with me. Kora endagaano hamwe nanye. Make a covenant with me. Kora enda- Thank you, Jesus. Webale Yesu. Thank you, Holy Spirit. Webale mwoyo orikwera. Thank you, Jesus. Webale Yesu. I'm praying for you today. Ninkushabira eri izooba. God will use you in power. Ruhanga naza kukuza omu maani. Listen to me. There is a ministry that is in your family. Hariho obuheereza oburi omu ka yaawe. If you do not become a pastor, Waaba otahindukire pasita, God will demand you. Ruhanga naija kukikubanja. Where do you come from? Nooruga nkahe? Ninduga Kitondo mu Rwashamire. Come from Rwashamire. You're called who? Nibakweta oha? Doreen Muramuzi. Doreen Muramuzi. Tomorrow come and see me. Nyenkya ijo ndeebe. But you're a pastor. Konka ori pasita. Mama mothers. Holy Spirit. If you accept and you be a pastor, Ku oriikiriza okaba pasita, God will lift a son after you. Ruhanga naija kwimusa omutabani ahanyima yaawe. Because he would have looked at you and the things you are doing. Ahabw'okuba naija kuba akureebire n'ebi orikukora. And he become an international evangelist. Reero omutandi waawe ogwo aryahinduka omubuurizi w'enjiri ow'amahanga goona. We worship you. Make sure that you do not kill what God wants to do. Gyezaho oreebe ngu tiwita ekyo eki Ruhanga arikwenda kukora. Our Savior. Amen. Amen. So God called me Mbwenu Ruhanga akanyeta and I celebrate him. kandi nimujaguza. Thank you for calling me. Webale kunyeta. Thank you for calling me. Webale kunyeta. Are there some people you feel you want God to call you? Hariho abantu okwo orikuhurira noyenda ngu Ruhanga akwete. I'm not meaning prophesying only or what, but God called you to where He's supposed to call you. Tinamanyisa omu kuragura n'okubuurira kwonka kwonka kugira ngu Ruhanga akwete okwahu oshemereire kuba ori. The whole situation I've talked about, Embeera yoona ei naagambaho, whatever situation you pass through, embeera yoona ei orikurabamu, there is always the fourth man in the fire. burijo nihabaho omushaija wa kana omuriro, He will not let you die. tarikuza ku- tarikuza kukureka. Omushaija wa kana omu muriro tarikwija kugira ki? The fourth man in the Baseduraka, fire Meshach, will Abednego never let you down. bakabanagamu. Shadrach, Meshach, and Abednego were put in the Tibarikumanya fire. owa kana ei They yalesigwe. don't know where the fourth Konka man niwe came from, yabacungwire. but he's the one who redeemed them. So, Mbwenu, orikuruga aha mpaha, as you leave this nooza place, kugira n'omushaija wa kana omu you'll go muriro. with the fourth man in the fire. Somebody say the fourth man in the fire. Agira wagira Omushaija wa kana areebekye eri izooba. Let the fourth man alive now. Reka omushaija wa kana ahike hati. In the name of Jesus Christ. Omu iziina erya Yesu Kristo. You have my song and I sing it and I Mwine ekyeshongoro kyangye nkakyeshongora tukaryeta eizooba. No, my song. Eh, Thank ori you, Jesus. webale Yesu. Ekyeshongoro kya evangelist. I normally sing it to thank God. Can we start it again? Nobaasa kugaruka okakitandika ninkira kukyeshongora ndikwebaza Ruhanga. Oh Yesu webale nzize mu maaso go okukusinza wandokola n'omponya ekitiibwa kikudire. Obuwanguzi bwondina bwe mba ndi naye nfukamira nemuyita nkwata omukono banguza byona ebyali biganye bamusize muhereze kubanga mulamu obuwanguzi bwondina bwe mba ndi naye nfukamira nemuyita nkwata omukono banguza byona ebyali biganye leka musinze muwereze kubanga mulamu oyo yeka Yesu oyo yeka yamanye yange oyo yeka yamanye byange oyeka Yesu oyo yeka atalindeka kamfukamire musinze kubanga Yesu yamanye byange. Praise Records. Yesu yeyeka kamukowole yeyeka yeka yeyeka Yesu yeyeka Yesu yeyeka amanye byange yeyeka Yesu yeyeka Yesu yeyeka kamukowole oyo yeka Yesu oyo yeka amanye byange oyo yeka Yesu oyo yeka atarindeka kamfukamire musinze kubanga Yesu yamanye byange oyo yeka Yesu oyo yeka yamanye byange oyo yeka Yesu oyo yeka atarindeka kamfukamire musinze kubanga Yesu yamanye byange oyo yeka yamanye byange oyo yeka Yesu oyo yeka atarindeka kamfukamire musinze kubanga Yesu yamanye byange. Ebeneza Shimanyi wanzijeyo wala Yesu webale Rwanira kusinzibwa. Ebeneza. Chimanyi wanzijeyo wala. Yesu webale. Rwanira kusinzibwa. Oyo yeka Yesu, oyo yeka yamanye byange. Oyo yeka Yesu, oyo yeka atarindeka. Kamfukamire musinze. Kubanga Yesu yamanye byange. Oyo yeka yamanye byange. Oyo yeka Yesu, oyo yeka atarindeka. Kamfukamire musinze. Kubanga Yesu yamanye byange. Bantu mwe Hallelujah. ebahasa ziri kwera tibakazesire. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. So whenever, Mbwenu buli that's first stop, eh? leka tube tulekiire awo. Whenever Buli I'm celebrating God, buli wundi kuba ninjaguza Ruhanga I normally tell him that. ninkira kumugambira ekyo. Amen. Amina. And because I normally tell him that, Kandi ahabw'okugira nkira kumugambira ekyo I know he's the one that knows everything about me. nimanya ngu niwe arikumanya byona ebirikunkwataho. Glory to Jesus Christ. Ekitiinisa kigarukire Yesu Kristo. So tonight, Mbwenu eri izooba he will show you his goodness. naaza kubeereka oburungi bwe. Amen. Jesus. Allow me before I pray for the fruit, Ntakashabiire kijuma allow me to call my mother and my two sisters, but my mother will greet you. munyikirize nyete maama na banyanyazi babiri konka maama wangye nakubaakuraho. I was born with two sisters, Nkazaarwa na banyanyazi babiri and all of them they love God. kandi boona nibakunda Ruhanga. Hallelujah. Hallelujah. My mother is my intercessor. Maama wangye n'orikunyeshengyerereza She prays for me. nanshabira. Amen. Amina. Let her greet you. Leka baramuseho. And maybe in one or two words, he tells you about why we celebrate this. Omu kigambo nka kimwe ninga bibiri abagambira ahabw'enki nitujaguza eri izooba. Kama simwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kama simwe. Praise the Lord. Hallelujah bantu bambara. Hallelujah. Hallelujah bijukuru. Hallelujah. Grandchildren. Kama simwe. Praise the Lord. Nimbakunda munonga. I love you so much. Nimbakunda munonga munonga omwe akagira ngu ni munonge. I love you so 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 much. Mukama simwe. Praise the Lord. Nasima Ruhanga ahabwe izooba I thank ahabwe God izooba ryokujaguza for today, the day of emyaka celebration, 20 as we celebrate 20 years, Evangelist Timothy amazire kwetwa which Evangelist Timothy omu has kuheereza spent n'omukujunwa in the calling and nahura salvation. nasima Ruhanga munonga ahabw'okuba I'm ebi so grateful to yanagamba God byona because imwe all he has mwani said, mubihurira you are just konka nyowe hearing. naba nintaho tiki But I was ahabw'okuba putting a tick because byona nkaba nimba ndiho I was a witness to all. Mukama simu Praise the Lord. byona nkaba nimba ndiho I was a witness ojuke to all. ninyomwe owamuhiire fiizi Because yahika omu remember, siniya I'm the ya very one who kataano gave out him school fees. akazingarura akagira ngu He mukama returned my mwesire school fees in kumuheereza senior 5 and said the ninyomwe Lord owu called him to yaabire serve him. naaraara omu kibungo I'm the one who, akiitwa whenever he would embeho spend nights in the akiija mountain, weena freezing, arikutetema he would become arike shivering, ashanyariire paralyzed. omurundi gumwe akiija akaba One time agyenzire he na came, Masiyasi he had gone with yahika Matthias. yasigayo Masiyasi He left yiija Matthias there and naamugira returned. nti Masiyasi ari nkahe I asked him that where is Matthias? Matthias. Ati namusigayo He said, ahabwokuba "I've nabwo left him akaba there ayisigwa embeho arikutetema because nkamugira he nti was muka struggling oze with kuronda coldness. Masiyasi I said, Go and look for tokanyama Matthias. You wasigayo cannot Masiyasi sleep when you've Kama left him simu. there. Praise the Lord. Mbwenu byona ebi yanagamba So everything byona I said, nyowe bikabaho ndi They kubireeba happened in my presence. tindaze kuza enyima oku I will yayesirwe not explain obujuzi the details of yabubaheereza his ninga calling. kingi He has nishaga hano testified. mubaheereza And most of the times we've konka testified of the same. Ruhanga akamweta soya But akaba God called him like asiiba that, he would ebindi fast. kuba ninyijuka hati akaba asiiba What I can remember, he akyaza used to fast. kusiiburuka bumwe ane n'omugusha Whenever he would be Gusha breaking the nimugumanya fast, he would chew raw sorghum, gumezire gurya aha mbuga raw sorghum, or, gumezire which would be gw'okwanika ane dried on n'omugusha the, in the arigwe courtyard. yasiiburukiraho That would be his food for Mukama breaking the waitu fast. asiimwe. Praise our mbwenu Lord. oku yabigamba embeera ekaba eri So mbi as he has spoken, that's how hard the embeera situation ekaba was. eri mbi The situation was wamureba bad. ezishaaha When you see iwe him right nooreba now, ekitiinisa nk'hatiya you see konka the glory, tokamanya embeera oku but you yaabire do not mbi know how munonga bad the munonga situation munonga was. So, so bad. Kare nasiima Ruhanga So I'm thankful kandi to God, nimbakunda munonga and I love you so nk'oku much. mbagambiraga nimbakunda As I always akwamuri say, I abaana love you banje because you're my tinkamanya children. nihabwenki I do not know nareeba why. ou ndikureba weena nindeeba Whenever I ry see, omwana wanje whoever I buzima see, I see a child indeed. Kama simu. Praise the Lord. Nindeeba ry'omwana wanje mpurira nyine I rukundo feel nyingi excessive munonga love, mpurira nyine abundant rukundo love, tinkabashorora which omu baana I cannot abu nyine segregate you among the children I Mukama have. waitu asiimwe. Praise be to our Beitu God. nasiima Ruhanga But I'm namwebaza thankful to God. Kandi evangelist Timothy And Kabarebe Evangelist Timothy Kabarebe, hatiya mbire ninkira kumweta ngu mwana we mwana wanje konka I've been buri calling him izooba son, buri my izooba son. ninjunwa But every day I Kama repent. simu. Praise the Buri Lord. izooba nimpurira ndikujunwa I feel repentant namwena every omuri obu day. nako omuri obu bwire In these days and these seasons, nimweta man of God. Wow, I call him man of God. Kama simu. Praise the Lord. Nimweta evangelist Timothy Kabarebe I call him Evangelist Timothy Kabarebe ahabwokuba njire because kwetegyereza I've come to nashanga realize obu that naziire he that I atari wo produced is not this one. Tikugira ngu namu- ngu namurata ninga namu- I'm not namwongyera feeling kumuta proud ahaiguru of boasting konka him. njire kushanga obu But I've come to naziire realize that he that obu I produced, naziire ziri shaha ikumi he that I n'emwe produced at 5, 1991 1991, ekibanza okwa kabiri 1st of Feb, shaha 11 at 5, nshangire buzima I've realized atari indeed wogu he's hariyo not he ekindi that is before you. ekinaziire mbwenu nasharamu kumweta ekyari So I decided to call him what he is. Amen. Mukama waitu asiimwe Praise be to our mureke God. ngarukire aho Let me abaana end ni there. baabo These aza are the hariho omwana children. guntakiraga kwanjura nyina y'omwana reba There's a child I do not normally introduce. Mbwenu aho otamwanjura yana akaba yayanzire kulirira. Mbwenu abaana So the children. N'obu ngiraga ngu nyine abaana bashatu I nyowe normally tinyine say I abaana have bashatu three, but not nyowe three. abaana The nkabagambira children. mukama akangira ngu abaana banje ngu God oruzaro rwanje told me ngu ni nk'omucuucu that my children are like dust. Mbwenu omucuucu okagubara Is it, can it be counted? Mbwenu ni mwena na n'ababona abaryaha There are these ati mbwenu and nkayanjura abaana riha nyine na, na Pastor Sharon Ebintu ebyo. Mukama asiimwe Praise the Lord. Mureke ngarukire aho Let me stop there. Kandi konka nyineyo n'ondisho omwana I have another yasigarayo child owasigara. Hariyo hariyo eh, nyine abandi bana hariho muko wanje hariya nawe I have a son in mazima reba Aha. ngugwe reba ngugwe nawe nawe ni mutabani wanje nimukunda He's munonga also a son and I muko love him wanje so mbwenu much. iba iba wogu ngugwe The husband nino to this ndisho one. muko wanje nawe arya arya There is yifaho nawe another son in-law nawe there, ya- there. yanyikiriza abahubiremu Let him wave at you. Mukama asiimwe Praise the mbwenu Lord. oruzaro orweni rwenyine So that rwa the children I mwena have mwena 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 are including all of you. Kama asiimwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. If she comes and tells you like a confirmation of what I've been speaking, Yija akabahamiza ebi nanengamba. Amen. Amina. We thank God. Nitusiima Ruhanga. We thank God. Nitusiima Ruhanga. The reason why I celebrate this calling, Enshonga ahabw'enki ninjaguza okwetwa oku it is to remember where God picked me n'okwijuka ei Ruhanga yantorotwire and the purpose to why He called me. n'enshonga ahabw'enki yanyesire ekigyendererwa. Amen. Amina. So, how many would wish us to go to the nations and nations? Nibangaho bakwenzire ngu tuze omu mahanga n'amahanga n'amahanga. So, I've been praying for you. Mbwenu ntwire nimbashabira. So, I want to kneel here with my wife. You pray for us to go to nations. Mbwenu yenda kufukama n'omukazi wanje mutushabire nitwe tuze omu mahanga. We go and preach the gospel. Tugyende tubuurire enjiri. How many will pray for us? Nibangaho baratushabire? So mwemerere omugorore emikono yanyu. So stand up, stretch your hands. Edison. You said, Ask and you will receive whatever you need. You said, Pray and I'll hear from heaven. And I'll Yagira heal ngu your mushabe. land. You said, Your glory will fill the earth like water in the sea. You say, Lift up your eyes, the harvest is near, the kingdom is here. You say, Ask and I'll give the nations to you. Oh Lord, it's the cry of my heart. Distant shores and the islands will see your light as it rises on high. You say, Ask and I'll give the nations to you. Oh Lord, it's the cry of my heart. Distant shores and the islands will see your light as it rises on high. You said, Ask and I'll give the nations to you. Oh Lord. In Jesus' mighty name. Omu izina ery'amaani erya Yesu. Father, we pray for TLIT. Taata nitushabira TLIT. We pray for this mission. Nitushabira omuramu ogwo Take it far. gutware hare. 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 In Jesus' mighty name. Omu izina ery'amaani erya Yesu. Amen. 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 The islands will see your light as it rises on high. Lift up your hand to the Lord. Yimusa emikono yawe ali Mukama. Say, Jesus, Gira oti Yesu take me where I'm supposed to be. ntwara ahishemerire kuba ndi. In Jesus' name. Omu izina erya Yesu. Amen. Amiina. As you're still standing, Mukyemerire. let me speak a little. This tomorrow Nkyakale is a counseling. ni counseling. Then on Sunday, Leero asande there are people I want to pray with hariho abantu abu ndikwenda kushaba nabo from midnight up to 3. kuruga shaaha 6 gw'ekiro mpaka shaaha 9 z'ekiro. When they come, that's when I will tell them what and why I'm praying with them. Ku bariija nibwo ndabagambira ahabw'enki ndikushaba nabo. But if you can be among them, you say you want to give a sacrifice of 600,000. Konka bano baasa kuba omuri bo orikugira oti niinyenda kuha empongano y'emitwaro 6. You take the envelope and you register because there is something I want to give to them. Otware ebahasa kandi oyehandiikise ahakuba haine eki ndikwenda kubaha. You register to Apostle Agaba. Oyehandiikise na Apostle Agaba. But those who will come for those 3 hours of prayer, Konka bariija omuri ezo shaaha 3 z'okushaba they will live to tell. nibaija kuba bahuriire kugamba. I was with Apostle Mark and another person and Edison on the mountain, and God spoke to me Nkaba ndi something. na Apostle Mark n'ondiijo muntu na Edison aha rushozi Ruhanga yaagira eki yaatugambira. If you can, Waana obaasa you join those 3 hours of prayer yegiita aha shaaha ezi 3 z'okushaba tomorrow, on Sunday. aha Sunday. Not on Zoom. We are not on Zoom. It's physical Ti aha prayers. Zoom naye abarikuba bariho buriho. Yeah, give me the envelopes if you have them. I doubt. Thank you. The envelopes are over. Ask and you They're will not there. receive Thank you, whatever you need. Those who want to join, you come here. Abarikwenda kwegiita aha abandi aba bariho mwije aha. From heaven. No, all of them, let them come. Kale mwena mwije n'abayehandikiise n'abatekehandikiise konka muri kuza kwegiita omuri ezi eshaaha ishatu ez'okushaba aha Sande kuruga shaaha mukaga mpaka shaaha mwenda mwije omu maisho aha. You said your glory will fill the earth like water. God will the call your sea. families, will call your people to where they have never been. Ruhanga naza kweta amaka ganyu naza kweta abantu banyu kwija oku batakazaga. Lift up your eyes. If you're there, you want to join them, you can also come. Waaba ori okwo orikwenda kubegiitaho niwe noobaasa kwija. The kingdom is near, you say. Ask and I'll give the nations to you. Oh Lord, that's the cry of my heart. So make sure that you reach, Distant shores. these are a few. Make sure that you reach at midnight. That's when I want you from midnight up to 3. We shall be Mugyezeho praying. murebe kuza kuhika shaaha mukaga mwamwizira kuba nimeda ahagati kuruga shaaha mukaga kuhika shaaha mwenda. We shall cry before God. Tuza kutaka omu maisho ga Mukama tutakire Mukama. Amen. Amiina. If you haven't registered, you register. Waaba otakehandikiise yehandiikise na Apostle Agaba. Oh Lord, that's the cry of my heart. Distant shores Wawulira wa? and the Where did you islands disappear will to? see your light as it rises on us. You say, Ask and I'll give the nations to you. Oh Lord. Hallelujah. If you have your sacrifice, come and lay it on the altar. Waaba oine empongano yawe ebahasa yawe eyo erikwera eriho the fourth man in the fire ev at 20 years ebahasa zitu zirete bangira ngu eza white bazigaba zahwayo n'obu baheereza eya kaaki waaba oine ebahasa yawe y'emitwaro ena niiwe gireete In him alone I see. n'obu yokuba eri eya kaaki ninga ya white eyo oine yoona abo kabanja ngu bazigaba zahwayo babaheereza eza kaaki sebahasa yawe y'omushaija wakana omuriro erimu empongano yawe y'eizooba eri gireete ogite aha itambiro omushaija wa Ruhanga abashabire. Tells me every care to him I roll. He's the lily of the valley and the bright morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He all my grief has taken and all my sorrows borne. In temptation, he Iwe is my wije bahasa bagigabire konka oine emitwaro yawe ena niwe nogireeta ogite aha itambiro eshara tekabura kugihikaho ngu nibwo etari mu bahasa. And all my idols torn. Though all was he by his power. Though all the world forsake me, no Satan tempt me so. Through Jesus I shall safely reach the goal. Yeah. On Monday, I will be in Rubindi district. Aha rw'okubanza ninja kuba ndi Rubindi. Those people from Rubindi, I will be there Abari kuruga Rubindi ninza kuba ndi okwe with na Pastor Godson Pastor Godson. oba yayesherekahi. Yeah, the program of Kabale, we have changed it. We shall be there in August. Programu ya Kabale eitwa twineyo kwa kataano The yahindukamu. conference. Eitwa twine okiteera nituza kugihindura nituza kuzayo kwa munaana. Because of many programs that we have for now. Ahabw'enteekateeka nyingi ezitwine. Abarikwenda kumanya omushaija wa Ruhanga araaba ari Rubinda rw'okubanza nimuza kubuuza omushaija wa Ruhanga ogu. Amen. Amiina. Nor yet forsake me while I live by faith and do his blessed will. I wall of fire about me. Abarikwija omu counseling nyenkyakare nitutandika shaaha ibiri With his z'omu kasheeshe. my hungry soul shall feel. Then sweeping up to glory to see his blessed face, where rivers of delight shall ever roll. He is the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's the fairest of 10,000 to my soul. The lily Lily of of the my valley, in him alone I see. All I need to cleanse and make me fully whole. In sorrow, he's my comfort. In trouble, he's my stay. He tells me everything on him to roll. He is the lily of the valley and the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to Hallelujah. my soul. Hallelujah. The anointing that has been there, it has been enough. I will Amajuta not agu Ruhanga again pour. yaabeshukiraho nigabamara tinkuza kubongyera agandi. You take a fruit, isn't so? Nimuza kutwara ekijuma mwarya keeki Father. eshaara nyamwingi tatiitwe. Their sacrifice Empongano zaabo will take them to the realms they have never zija been. kubatwara amadaala omu nsi ezi batakazagamu. Father, let your hand be upon them. Taata leka omukono gwawe guba haribo. Let your grace be upon Leka them. embabazi zaawe ziba haribo. In Jesus' name. Omu izina rya Yesu. Amen. Amiina. If you're coming tomorrow, come when it is still early. Rise up on your feet. Wano ija nyenkyakare ija bukiri kare imuka aha bigyere byawe And even if you haven't given, you will touch on the altar. kandi waaba wontakahiireyo nooza kukwata aha Lift up your itambiro. hands. Imusa emikono yawe. Father, I bless them Taata nimbaho omugisha and I declare a blessing unto them. kandi nimbarangiriraho omugisha. Their lives will forever be blessed. Amagara gaabo obutoosha garaba Everything gaheebwa about omugisha. them will be Buri blessed. ekirikubakwataho kiryaheebwa omugisha. Father, in the name of Jesus. Taata omu izina rya Yesu. My calling, Okwetwa kwangye let it mean liberation unto them. leka kumanyisa okucungurwa haribo. In Jesus' name. Omu izina rya Yesu. Amen. Embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo n'okukunda kwa Ruhanga n'okukwatanisa kw'omwisi orikwera zigume nitwe twena n'abishemwe boona hati n'ebiro byona. Amiina. The bright and morning star. He's the Hallelujah. fairest of 10,000 to my soul. In sorrow, he's my comfort. In trouble, he's my stay. He tells me everything on him to roll. He's the lily of the valley and the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. In him I And all my sorrows torn into Nations, he's my strong and mighty mighty tower. tower. Oh, my heart is in aka nakiri ako kuhayo prophetic offering yawe, prophetic offering. Hari abahayo sacrifices, konka hariho omutwijo ogw'endagaano, omutwijo gw'endagaano. Ijo kwata aha itambiro rya Mukama, oheyo kyona eki orikubaasa kuhayo, okwate omu majuta aga gari aha mushaija wa Ruhanga, okuhamye eshaara yoona aha magara gawe, omutwijo ogw'endagaano narishi ogw'okushuganisibwa n'obunabi obwarangirirwa. Hariho obunabi obwanibugambwa, oshange niwe nk'izina nirishana, ninga ekizibu nikyenda kushana, ninga embeera niwe niyimwe. So amajuta ago kukomorora, noyetebwa kuhayo ekitambo eky'obunabi.